Jetzt wieder. Oh Gott, es ist 20 Uhr! Oh mein Gott, es ist 20 Uhr! Geht da was? Ob da was geht, hab ich gefragt. Dum, dum, hab ich, ob da ebbs geht. Bum, bum, ob da ebbs geht, ebbs geht, irgendwo ebbs geht. Heit gibt's ganz viel Peng, Peng ins Zombie-Face. Ob da was geht? Hallo? Hallo? Ich hör mich selber, das ist schon mal ein mittelmäßig gutes Zeichen. So, bin da. Hab ich! Ich bin's, Birger! Wo sind die Left 4 Dead Fans seit 2008? Waren wahrscheinlich einige noch gar nicht auf der Welt. Da haben wir schon Zombie-Horden auseinanderzipft, da bist du noch mit dem, weiß ich nicht, mit dem Bobbycar aus der Garage raus und rein. So, bevor die Scheiße wieder losgeht, kriegst mir erst mal einen Haufen rein. Ja, ja, 20 Uhr ist 20 Uhr. Ihr seid jetzt alle verwirrt, weil ich 10 Sekunden früher angefangen hab. So schaut's aus, ihr Zipfel Adams. Was? Jetzt ist Punkt Kruzifix. Punkt 20 Uhr wird angefangen. Da tun wir mich gar nicht umeinander. Habe die Ehre an den Luke Rein, an den Kevin Schwarz, an den Levi, an den Henno Oberdanner, an den Bugel, an den Glockengießer, an die Kathi vom Berg, an den Inri, an den Colin Wauser, an den Flo, an den Soul of Cell, an den Vicious Viper, an den Wassel, an den Krückelpaul, an die Sonja Brei, an den Metzinator, an die Amazing Cat, an den Herrn Bruckner, an den Herrn Heck, an den Russen des Vertrauens. Blatt! Mal runnerscrollen, sonst können wir nicht mehr. Ja, fix, hab ich mir noch schnell eine Bulle eingeschüttet in mein dummes Maul, damit ich wach bin. Und dann kommt der Andi! Merci für den Drilling! Haut Drittburger! Hinein ins Getier! Gustl ist am Start, lass dir schmecken, Alter, Bussi aufs Nussi, danke schön. Herr Andi. Herr Mader! Du gibst dir Ruhe heit! Hab ich, merci dir, Alter, Bussi aufs Nussi. So, Ruhe ist. Weiter kriegst du mit dem Haufen. Herr Mader, merci dir. An den Hirschi, an den Bernhard, an den Adrian, an den Dennis, an den Alex, an den Bertman, Bertman, der Bertman ist, hat jetzt gerade das Telefon geklingelt, möchtest du verarschen? Schau, ja, es ist die Zeit, um 20 Uhr ans Telefon zu gehen, ihr Spacken, Alter. So, wir schauen mal aus. Wo sind die Left 4 Dead Fans? Back 4 Blood, rausgekommen gestern. Hat leider Gottes miserabelst abgeschnitten in die Testwertungen. Ich hab's noch nicht gespielt. Eine Minute, ja, drin. Hab Anmeldeprobleme gehabt. Aber ich denk, Alter, 60 Euro, Alter, Alter, zuhören, jetzt ist keine Werbung. Opa! Wo? Wo? Opa, merci dir für dein Euro. Mein Maika! Aha, hätte da einer die Ankündigung. Bussi aufs Nussi, Mister Mein Maika. Was tät ich, wenn ich einer nicht hätt? Nix Spendenaufrufe, Ruhe ist. Hat am Montag schon wieder sauber zu viel gehagelt, da ist Ruhe bis Montag 2025. Merci dir. Also, jetzt pass Obacht. Aber ich denk, hey, Alter, 60 Euro für das, dass wir das heit und vielleicht einmal noch nächste Woche nochmal spielen werden und so. Und keiner von meinen Spetzeln hat irgendwie das Bedürfnis, das Spiel zu kaufen, vor allem spätestens, wie sie alle den Preis gesehen haben. Ich glaub, 60 Euro auf Steam, also das nicht glaub, sondern ich weiß es, bei Microsoft selber kostet es sogar 70 Euro. Hansel, nein, aus, böse! Der Herr General, hast eh alles im Griff, LG, all Niederösterreich. Special Greets von Niederbayern nach Niederösterreich, sagt er ich. Hansel! Der Herr General host EOIS im Griff, LG aus Niederösterreich. LG. LG. Jetzt über so Gangster-Crips-Gruß. Merci dir. Wie jetzt, Hansel? Jam? Jetzt war i eh so lang net du und somit ruhig, dann derf i jetzt a Gas gem. Erst einmal sauber Gas gem. Hansel, merci dir, Zehner ist zu viel und du weißt es, Herr Mader, ein Zehner ist auch zu viel und du weißt es. Und der Lord Salzmann, der weiß offensichtlich nicht, dass ein Zehner zu viel ist. Jetzt, ich weiß jetzt auch nicht, ich tät so gern den tollen Tipp raushauen, den mir der Herr Dampfexpress auch gegeben hat. Das ist keine Werbung, aber ich kann halt schon wieder nicht. God's Noobs, merci für den Drilling, auf einen guten Stream, das hoffe ich auch. Ich hab Bock, weil für 2, 4, 6 Stunden ist das Spiel mit Sicherheit gut, aber das ist mir keine 60 Euro nicht wert. Sag ich euch, wie es ist. Ich werd euch aber gleich sagen, wo ich's her hab. Manu, merci für den Drilling, das geht, aber Killing Floor 2 willst nicht. Ja, das ist, warum mag ich eigentlich Killing Floor 2 nicht? Weißt warum? Weil Killing Floor einfach ein zu abgedrehtes Setting ist, das mir nicht so zusagt, wie es Left 4 Dead tut. Zombies gängen einfach immer. Es hat schon einen Grund, warum es so viele Zombie-Spiele gibt, Alter. Trust me, I'm an engineer. Merci dir, Gichtfotzen, merci für den Drilling, hab ich dir, was? Spui, muss ich mir die Hosen aber nicht ausgreien, oder? Nein, nein, nein. Heit gibt's nur dummes Geballer und Zerstückelung von Zombie-Horden. Das ist fucking alles. Und ihr könnt's mitspielen, wie und wo, tät ich euch gerne erklären, aber die Leute lassen mich nicht! Selbstspieler, merci für den Zwickel 23. Sehr geehrter Herr Birkstar, Hiermit möchte ich mich für die tolle Mittwochabendbeschäftigung Victorigeste mittelhelle Hautfarbe. Mittelhelle Hautfarbe. Bürger. Uist e nu wissen, weer i bi? Na, keine Ahnung, Alex. Keine Ahnung. Was? Hashtag mittelhelle Hautfarbe. Keine Ahnung, Alex, wer du bist. Abhauen. Abhauen, los, merci dir. Leit, chillen. I dät so gern, das is so e Mini-Kruzifix. I bin schwer davon überzeugt, 2008 hat's an, i weiß nimmer, hat's in Left 4 Dead 1 an PvP-Modus geben, an richtigen in der Kampagne. Den gibt's zum Beispiel in Back 4 Blood net. Der heißt da Schwarmmodus. Ja, das is alles in Ordnung, das hab i net gewusst. Egal. Trotzdem san 60 Euro für so e Kampagne echt e bissel viel. Und i glaub, die Langzeitmotivation, die ist nicht gegeben. Für kurzen Spaß, kurze Ballerei mit drei Kumpels, du spielst da immer vier gegen PC halt einfach, gegen Zombie und so en Scheiß. Das is ganz witzig und das war einfach 2008 mit Left 4 Dead der absolute Vorreiter. So was hat's damals einfach noch net gegeben. Das hammer gesuchtelt wie die Behinderten, genauso wie Left 4 Dead 2. Das waren super geile Spiele. Aber i hab so e bissel das Gefühl, ohne dass i's jetzt weiß. Luke! Halt! Warum hat denn die Babykuh auf dem Merch sechs Zitzen, obwohl e Kuh nur vier hat? Tja, vielleicht is es e genmanipulierte Babykuh, damit's besser schmeckt. Luke. Damit's, was, Zitzengate. Hashtag Zitzengate, ab in den Chat. Luke, merci für dein Euro. Du Volldepp. Ah, made my day schon wieder. Kann man, also ich bin belustigt für heute, können wir schon wieder heimgehen, halt die Ehre. So, Xbox, Microsoft Game Pass ist das Schlüsselwort. Kostet im ersten Monat 1 Euro. Achtung, das ist keine Werbung. Das tue ich nur einfach aus gut gemeinter Information, weil mir ist nämlich auch gesagt worden. Leute, jetzt chillt's halt! Geil, Servus, Mister P! Habe die Ehre, Mister Geil. Alter, was ist denn jetzt passiert? Haut's gscheit zusammen, die ganzen Gichtelfotzen! Alter, Alter. Moinsen, Alter. Moinsen. Es gibt einfach keinen Abend mehr, wo irgendjemand eskalieren muss. Ich weiß nicht, was. Ich weiß. Oh Gott! Standler Alex. Moinsen. Ich hoff, du hast dich vertippt und wolltest 4,99 einschreiben. Ich hab keine Ahnung. Bussi aufs Nussi, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Das wird sich nie ändern. Ich weiß nicht, warum Leute das tun. Ich muss mich darauf verlassen, dass ihr wisst, was jetzt. Bitte. Bitte. Bitte nicht. Scheibe! Merci für deinen Euro. Bussi aufs Nussi. Hirschi, merci für dein Zwickel. Alex, merci für dein Fünfer. Leider, ich bin. Der bleede Esterreicher, wos am Montag ado nie gmocht hot und dann wieder geschlicher hot, Smiley mit Freudentränen, Hashtag Zukunft-Alex. Ja, ich hoff, der Zukunfts-Alex hat den Stream nachholen können, weil der ist gesperrt worden, wegen fucking BBC. Weil wir uns scheiß Babypinguine angeschaut haben, 1,5 Minuten lang. Nein, stopp, 1 Minuten und 20 Sekunden von einem 2-Stunden-Stream. Bam, gesperrt, weltweit. Hab aber keinen Strike kassiert. Aber Press F for Respect, der Vollgerät hat heut einen kassiert. Für sein Corona-Video. Leute, jetzt chillt's halt, ich möcht so gern was verzählen. Was? Twitch-Chat ein bissel kaputt. Warum? Warum? Da geht doch hin. Schaut doch gut aus. Ja, jetzt kommt der auch noch. Kruzifix, Leute! Opa! Zerpimmeln, Motivationsstelle vor die Zombies, hackeln alle bei Alpenfest. Und ja, das kriegen wir hin. Xeno! Hab mir heut den Stream vom Montag angeschaut und zwar mit Kaffee verschüttet, weil es mich so geschreckt hat. I hate you, Jamie. AUSN-Büro, du Nonnenbär. Du Nonnenbär. Herr Jager, habe die Ehre, schöne Grüße zurück ins Büro. Ich hoffe, dass ich Ihnen Ihre Nachtschicht etwas verschönern kann. Hansel! Wie schaut's mit Monkey Island 2 aus? Weißt, wann wir das wieder spielen? Wenn Adventure Time ist, ein Monat vor der Sommerpause. Oder wenn wir gar nicht mehr wissen, was wir da sollen. So, jetzt chill halt einmal! Ich tät so gern was verzählen. Ich hab mir heut einen Xbox Game Pass für den PC gekauft. Der kostet 1 Euro im Monat im ersten und dann 10 Euro jeden weiteren. Dann über 200 Spiele drin, unter anderem Bethesda-Spiele, Doom Eternal, Skyrim, Fallout, 100.000 andere und eben auch Back 4 Blood. Und mir ist zu Ohren gekommen. Stopp! Werbung für Wenn, was, wenn TikTok auf TikTok Werbung für TikTok? Was? Was ist denn los mit euch? Herr Standler, hören Sie jetzt bitte schön auf, mit solchen dummen Beträge umeinander zu werfen, weil ich mich wieder rechtfertigen muss. Weißt du eh. Was, i hat die letzte Klass Berufsschul mit Auszeichnung ageschlossen? Die letzte Klass Berufsschul mit Auszeichnung ageschlossen und jetzt derf i heut a feiern. Ja, aber dann feier halt irgendwie anders als dem Idioten im Internet 70 Euro zum Scheißen. Don't stop it! Also, stop it! Don't! Traust dei eh net, dassd im Dungen spüst. Was? Traust dei eh net, dass d' im Dungen spüst? Okay, das is ja kein Horrorspiel, Leit. Ganz wichtig. Back 4 Blood is kein Horrorspiel. Back 4 Blood is ein Shooter, wo nur Blut spritzt und einfach Viecher zerpimmelt werden. Heit is absolutäre Zerpimmelungsphase. Herr Standler, merci, merci, seriously. Aber bitte aufhören jetzt. Aber wenn du natürlich dei Berufsschul mit Auszeichnung ageschlossen hast, dann hagelt's jetzt net die fetten Kohlen, brauch ich kein schlechtes Gewissen mehr haben. So, Ruhe jetzt! Es is einfach nie Ruhe! Es is 10 nach, wir fangen jetzt an zum Spielen. Ihr kennt's nämlich mitspielen. Die Leit, die es haben, ihr kennt's mir jetzt dann adden. Mein Name steht in der Beschreibung auf YouTube. Herr Danner, merci dir! Mehr geht net. Was? Wart aufs Weihnachtsgeld. Hashtag armer Wichser. Geht? Euer Armut kotzt mich an. Herr Franzl, die hab ich vorher schon in der Donation gesehen. Ich hab die wahrscheinlich übersehen. Es tut mir unfassbar leid. Habe die Ehre und ein herzliches Flieg der Kuh. Habe die Flieg der Kuh. So, merci dir für dein Zwickel. So. Also, jetzt pass Obacht. Friend-Invite an mich schicken. Ich lad einfach. So. Stolzer Löwenzepp, du bist mir schon angegangen. Servus, Bier, sorry für die Verspätung, war noch eine Versammlung. Ja, es ist 20 Uhr, Alter! Was? Von der Bauinnung? Was auch immer das ist, weiß ich nicht. Hashtag Zerpimmelung. Das ist die einzige richtige Hashtag an diesem heutigen Abend. So, Donations sind aus jetzt. Sonst krieg ich einen Schlaganfall. Mein Name in-game ist Birger86 #2105. Ich hau jetzt das einmal in den Chat ein. Ich lad einfach random irgendwelche vier Leit ein. Ich hoff, dass überhaupt Friend-Invites kommen, weil ich nicht so hundertprozentig weiß, wie das mit dem Xbox-Scheiß funktioniert. Da hab ich ein bissel Probleme gehabt mit der Verbindung am Anfang und überhaupt und sowieso. So, wir starten jetzt das verdammte Spiel. Bevor ihr merkt, dass es einfach nur ein dummer Shooter ist, drückt alle mal sauber auf Like auf YouTube. Wer es nicht tut, der schlägt sein Hund ab. Okay? So, Slammy! Zerpimmelung! Ein ins Viech! Slam, merci dir. Bussi aufs Nussi. So, ich werde jetzt einmal gemütlich im Hintergrund das Spiel starten. Das dauert sowieso gefühlt eine Viertelstunde. Und dann schauen wir weiter. Slammy, merci dir. Bussi aufs Nussi. So. Stimmt, stimmt, falls da nix zukommt, brauchen wir, haben wir einen Mike und einen Dampfseppen am Start, also irgendjemanden finden wir schon. Allein müssen wir auf alle Fälle nicht spielen. Es ist ein sogenannter Koop-Shooter. Das heißt, wir spielen zu viert. Die vier Dudes da wahrscheinlich im Hintergrund. Es hat ein paar Spielereien und Spirenzchen anders und moderner, als es Left 4 Dead hatte. Moderner, gut, ist jetzt eine, weiß ich nicht, es hat halt einfach so Mechaniken mit so Karten, die man ausspielen kann. Das ist mir alles scheißegal. Gib mir einfach irgendeine Uzi und schieß mir einen Haufen. So, jetzt halt schalten wir um und dann schauen wir uns das einmal an, ob da irgendwelche Invites kommen, Alter. Werner Max, shut the fuck up and take my money. Hashtag Geld geiler Homo. Hashtag Full Homo. Ab in den Chat. Maxi, ein Zehner ist zwei und du weißt es. Alle wissen's. Jetzt ist trotzdem, ist eh scheißegal, was ich sag. Leute, danke schön, seriously. Jetzt zurück, kleiner Sound auf drei. Wie ist das eigentlich mit dem Sound? Da hat's doch auch irgendein Problem gegeben, oder? Haben wir quasi jetzt schon gefickt, sag ich das richtig? Ich weiß nicht. Haben wir jetzt schon gefickt? Ich weiß nicht. Da gibt's irgendwelche Jukeboxen, hat's geheißen, und die haben irgendwie DMCA geschützt, also copyrighted. Ich weiß nicht, wo man das ausschaltet. Das werden wir aber noch, das werden wir. Spiel ist furchtbar laut. Ja, jetzt halt nimmer, oder? Weil ich hab schon so weit runtergedreht, das gibt's überhaupt nicht. So, jetzt werden wir uns mal anmelden und stellen wir wahrscheinlich fest, dass es nicht geht. Aber gut. Anscheinend bei der Jukebox, aber wie das genau geht, weiß ich nicht. Naja, super. Freundesanfrage. Der Bornelkramer! Der sagt mir was. Z akzeptieren. Ich hab doch Z gedrückt. Da muss ich wahrscheinlich Y drücken. Muss ich Y drücken. Das ist wieder die deutsche, englische Tastaturverdrehung. Jetzt merken wir auf. Jetzt gehen wir da erst mal ins Menü rein. Das hab ich natürlich heute Nachmittag vergessen, wie ich das mal ausprobiert hab. Audio. Und dann schauen wir mal, ob man das irgendwo ausschalten kann. Profil mixen, Hauptlautstärke, SFX, Dialog, Musik, Geräusche im Hintergrund, Dialogsprache. Also, na, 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 na. Also ein Sprachtest, na, du kannst gleich mal ausmachen. Na, na, mach ich nicht. Lautstärke, Stimme, null. Ich hör euch nicht und ich sag auch nix. So, Ruhe ist. Audio des Spiels senken am Sprachchat schon nutzen. Nein! Lautsprechertest. Ja, offensichtlich kann man's nicht ausschalten. Das heißt, was ist denn das? Der Neo. Akzeptiert. Akzeptiert. Follow the White Rabbit. Ich mach jetzt einfach die Musik aus. Das wird schon irgendwie passen dann. Ich weiß auch nicht. Schuhgemsler! Hashtag glitzergeiler Hitler. Merci dir. Watschengsicht, auf en geilen Stream, du wilder Hund. Hashtag Jimmy holt dei, was? Jimmy holt di eh noch, der holt mich schon noch. Borndelkramer hat sich dem Spiel angeschlossen. Awwer jetzt sagt, der Borndelkramer is schon wieder einfach so einer joined. Das empfehl ich übrigens aa jedem, den ich jetzt da gleich annemm. Jetzt pass auf. Sozial, Freundesanfragen, zwei. Andi, nimm ich. Und an Art Korosan nimm ich aa. Und wer jetzt als Erster herin is, der hat einfach gewungen. Aus. Borndelkramer in meiner Truppe. Der Neo in Fort Hope. Was auch immer Fort Hope is, weiß ich nicht. Is das, ich weiß nicht, soll ich mal in die Truppe einladen? Tu mir en Neo dazu. Schick mir en Info aus, Alter. Neo hat dich in die Truppe eingeladen, möchtest du das anstellen? Nein! Nix da, ihr kennt's zu mir. Ihr Zipfe Adams. Neo zu deiner Truppe einladen. Ja! Wo sin die restlichen? Ich hab doch da jetzt grad zwei Leit da. Mein Gott, Alter, Endboss. Borndelkramer ballert da hinten schon wieder umeinander. Gibt's da en Schießstand oder was? Wir spielen mal ganz normal. Uh, schau hin. Was haben wir denn da alles? Machete! Give me the machete! Peng, peng, peng! Das macht also 8,3 Damage. Alles klar, das is mir sauber zu laut. Geh weg. Wir haben da quasi im Hub. Ja? Borndelkramer, Neo, Art Korosan. Ja, wir haben voll Leit. Leit, was der Mann? Einmal springen, aufstehen in Reih und Glied und einmal salutieren. Ich hoffe, ihr hört's mir, ich hab absolut keine Ahnung. Erst einmal Special Greets an Art Tokosan, an Borndelkramer und an den Neo. Oh, sie kommen, sie kommen, pass auf. Oh, du schaust aber wild aus, Alter. Boah, leck, was hast denn du da für geile Shredder-Armschienen? Die sind ja voll geil. Der Einzige, der den Stream wieder nicht anschaut, is der Borndelkramer. Du besoffener Huhu, steht da und dreht sich im Kreis umeinander. Also ganz ehrlich, wir werden einfach ganz easy die Kampagne spielen. Das ist nämlich auch alles, was mich interessiert, Alter. Scheiß auf Kartensets, gib mir Uzi, rotzt mir einfach in die Vieh ei, werd schon passen. So, na, hoppala, da müssen wir her. Und dann tun wir Kampagne. Hier, Kampagne, Durchlauf erstellen. Durchlauf erstellen. Okay. Mir haben natürlich keine absoluten Kackboons. Mir spielen nicht auf Rekrut, mir haben ja keine kompletten Grobmotoriker. Hoffe ich an die anderen drei. Mir machen auf Veteran. Also Mittel. Albtraum spielen wir nicht, weil das, glaub ich, ist echt hart. Das heißt, es gibt Friendly Fire. Was heißt Friendly Fire? Achtung, die 5 Noob-Sekunden. Friendly Fire bedeutet, dass man auf seine eigenen Leit schießen kann. Ist in sehr vielen Spielen deaktiviert. Da ist es aber dann aktiviert mit einer Effizienz von 35 %. Alles klar, Durchlauf erstellen. Haben wir da, oder was? Haben wir am Start? Akt 1, Wiederauferstehung. Okay, Suche nach Spielern. Ich weiß nicht, nach was für Spieler das wir suchen. Wir haben vier. Hab gehört, dieses improvisierte Krankenhaus wurde schon überrannt. Was? Das schmerzt. Ich versteh nicht, was da jetzt zum Suchen gibt. Wir haben ja zu viert. Was bedeutet denn das da eigentlich? Also ich bin Xbox. Ich hab das Xbox-Symbol, das ist wahrscheinlich, weil ich über Microsoft spiel. Das da ist wahrscheinlich Steam. Und das da? Mister Art Korosan, gibt's en Chat oder irgend sowas? Kannst du da mal einschreiben, so, hey, habe die Ehre, ich bin's, der Art Tokosan. Kann man da mal. Pfeile sind Crossplay. Ach, das ist einer auf der Konsole. Hey, wehe, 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 du kannst nicht gescheit aimen, ich sag das. Was gibt's jetzt da zum Sucherspiel? Was ist da schon wieder? Starten möchte ich, starten, ich kann bloß abbrechen, Suche nach Spielern, sagen, seid ihr alle volltrunken? Ich weiß, nach was sucht der? Warum sagt sie eigentlich mit dem Mauszeiger nicht? Das ist eigentlich auch schon wieder interessant. Ich weiß nicht, was da jetzt Suche nach Spiel. Server reservieren. Auf Server warten. Also steht da herunten. Ihr seht's nicht. Da, ihr seht's meinen Mauszeiger nicht, hab ich grad festgestellt. Ich hab keine Ahnung, was. Oh. Oh, it's gonna start. Kalle Schwänzen, servus Chef. Schau her, damit sind schon mal 5 % von dem Spiel zahlt. Und fetz merci. Nein, es sind sogar 300 % von dem Spiel zahlt, weil ich mir für 1 Euro en Game Pass geleistet hab. Und jetzt seid ruhig, das schauen wir uns an. Wir schauen uns alle Cutscenes an. Wir genießen die Kampagne, weil ich glaub, dass da noch. Chris, schön, euch zu sehen. Chris? Mom. Das ist aber nicht nett. Lange nicht gesehen. Ich hab schon gedacht, ihr taucht gar nicht mehr auf. Keine Geschenke mehr, Ren. Wenn du Vorräte willst, musst du deine Differenzen mit Phillips überwinden. Hey, ich spiel nicht mehr Soldat für ihn. Solltet ihr auch nicht. Komm schon, Chris. Jetzt sag bloß, dass du diesen Scheiß noch glaubst. Gerade nach dem, was mit Jason passiert ist. Lass meinen Sohn da raus! Hör zu, du weißt, wie ich über Phillips denke. Aber in einer Sache hat er vollkommen recht. Oh, oh. Wir befinden uns im Krieg. Der General hängt doch bloß besseren Zeiten nach. Ich brauche keinen Anführer. Und ich will auch keinen. Okay, versteh schon. Nein, tust du nicht. Hör zu, wir überleben hier. Fangen neu an. Überleben ist aber nicht genug. Wir müssen kämpfen. Nein, wir müssen überhaupt nichts tun. Wann habt ihr zuletzt eine Horde Infizierte gesehen? Hm? Raus! Jetzt! Oh, fucking hell yeah. So, Kinder, jeder, der nicht 18 ist, Abflug. Okay? Abflug. Oh mein Gott, Abflug, Kinder. Oh Gott, ich liebe es! Boomer! Geil gemacht. Gott, ich liebe Montage. Gefällt mir. Als ob. Hey, ich mach das. Oh, oh. Oh, leck, Alter, der hat sein Leben lang nur geschleudert. Oh, ist der wütend. Na ja, obwohl. Hier entlang! Gefällt mir sehr gut. Willkommen im Team. Ich weiß nicht, was für Waffen das war, wie er ihm die Uzi aufgeworfen. Gefällt mir. Gefällt mir! Gefällt mir! Genau so! Und nicht anders! So soll Blätterspiel ausschauen! Herr Magnus, ich bin 17, geht das noch durch? Nein! Raus! Das Spiel ist ernsthaft ab 18 übrigens. Ich bin mir gar nicht sicher, ob ich den Stream ab 18 flaggen hätte sollen. Ich weiß es nicht. So! Wir haben jetzt 3 Minuten 37 und jetzt kann man Charaktere auswählen, oder wie seh ich das? Jeder hat schon irgendjemanden genommen, außer ich. Ich hab noch einen Evangelo, was auch immer das für ein Name ist. Oh, leck, und Mom! Ich bin deine Mom! Den nehm ich. Und? Worauf warten wir noch? Weiß ich nicht. Wähle dein Deck. Anfänger. Ach, das ist dieses Kartendeck. Ja, ist in Ordnung, ist in Ordnung, ist in Ordnung. Jawohl. Schau an so, Alter, wenn wir nicht brutal sind, dann weiß ich auch nicht. Ha? Hashtag deine Mama, Alter. So, benutzerdefiniertes Deck. Aha. Der Art Korosan hat schon ein bissel gespielt. Haben alle schon ein bissel gespielt, außer der Borndelkramer und ich. Wir haben wieder die absoluten Kackboons. Egal! En fressen kann ich ja ohne Karten. Was ist denn jetzt wieder? Oh, Verderbniskarten. Sicherheit zuerst, Herausforderung. Schließe das Level ab, ohne dass ein Cleaner mehr als viermal außer Gefecht gesetzt wird, um 500 Kupfer zu verdienen und 10 Vorratspunkte. Gut, weiß ich natürlich noch nicht so hundertprozentig, was man mit denen tun kann, aber ich glaube halt einfach Dinge freischalten. So Karten freischalten, wie man die genau hernimmt, weiß ich nicht, aber werden wir sehen. Brutale, watschelnde Infizierte. Das ist alles, was von den Lebenden übrig bleibt. Ziele auf den Kopf, um sie schnell zu erledigen. Wow, das sind aber die besten Tipps der ganzen Welt. Bester Ladescreen-Tipp in einem Shooter ever. Hey, ziele auf den Kopf, um deinen Gegner schneller auszuschalten. Absoluter Pro-Gamer-Tipp. Ja, dann nimm ich halt das da. Achso, die werden mir automatisch zu. Was heißt das da? Brutale Infizierte haben 25 Prozent erhöhte Gesundheit und fügen zwei zusätzlichen Schaden pro Treffer zu. Es ist mir alles wurscht, ich schieß dir ins Fressbrett, du Hurensohn! Starterkarten. Extraleben. Jedes Extraleben erhöht die Häufigkeit, mit der du außer Gefecht gesetzt werden kannst, ohne zu sterben. Okay, man kann sich gegenseitig ja wieder aufklauben und so. Aber das war in Left 4 Dead auch schon so. So, fortfahren. Passt schon. Passt schon. Aktive Karten. Was? Wähle deine Karten. War eine Ziehung übrig. Verletztes Tier. Wenn du bei kritischer Gesundheit tötest, stellst du eins Gesundheit wieder her. Ah, leck mir am Arsch. Nachladeübung. Offensive, 20 Prozent Nachladegeschwindigkeit. Das ist gut. Heilungseffizienz. Ändert einen Schlag, 10 Prozent. Scheiß auf Ausdauer. Nachlade. Wenn man schneller nachladen kann, dann ist es gut. Zählt das für uns alle oder was? Ich kapier überhaupt gar nix. Wow! Ja, aber all of a sudden instant in einem Spiel drin. Jetzt pass mir auf, okay, Ringelstädter, merci für 1 Euro. Kommt zu Atem, sammelt euch. Dann verschwinden wir hier. Aber zügig. Kommt zu Atem, versammelt euch. Was haben wir da alles? Hier ist Hope One. Hört ihr mich? Sind da, over. Ich brauche alle Cleaner im Bunker. Okay. Und zwar sofort. Okay. Verstanden? Okay. Laut und deutlich. Find ich cool. Los, Bewegung. Los, Bewegung. So, Kinder. Das ist offensichtlich unser Startding. Was haben wir da alles? Ein M1A. Ich nehm das mal. Das ist dasselbe, was ich grad schon gehabt hab, oder? Ein Farmgewehr. Schlagkraft 46, oder? Genauigkeit, Handhabung. Ich hab doch keine Ahnung, Alter! Schrotflinten. Nein, Schrotflinten mag ich nicht. So Einzelschussdinger in den Kopf, weil das ist immer gut. Was haben wir da? Alter, was ist denn das? Ach, da kann man sich Munition kaufen und Zeug und Klump. Herr Ringelstädter, merci. Magnus, übrigens auch merci, falls ich irgendjemanden übersehen hab. Ein M4. Wo? Also ich hab 250 Geld, keine Ahnung. So ein M4, weil, kann man eigentlich schon brauchen. Oder ein Schalldämpfer, braucht keine Sau, aber so ein Holo-Visier schadet überhaupt nicht. Und das kauft man uns jetzt. Gekauft. Was kauft man uns noch? Was brauch ich für Schuss? Das ist wahrscheinlich Sturmgewehrmunition. Also das ist wahrscheinlich MP-Munition, das ist Pistolenmunition, Schrotmunition. Ja, kauft man noch ein bissel was dazu. Schalldämpfer brauchen wir nicht. Was haben wir da? Blendgranaten, Splittergranaten. Schmerzmittel. Ja, sicher. Schmerzmittel nehmen wir auch noch mit, weil's eh schon wurscht ist. So. Oh mein Gott, wie schauen die Waffen aus, Alter? Ihr braucht ja ewig zum Anlegen, das gefällt mir nicht. Nein, das gefällt mir nicht, das hätte man uns nicht kaufen sollen. Ja gut, Kinder, wir schauen mal aus, fangen wir an, oder was? Gibt's keine Ich hab auch gesagt, die Schrotzen dabei, die klangen schon, die meisten schießen ins Maul. Los geht's. Peng, peng, Motherfucker! Da steht schon einer oben, schon. Sehr gut, meine Kleinen. Gib mir lieber die anderen. Gib mir die anderen Waffen! Was ist denn mit ihm? Okay. Pass auf, worauf du feuerst. Hab ich auf irgendeinen Freund geschossen? Oh, da gibt's was. Was haben wir da? Ah, wenn irgendjemand was aufklaubt, dann kriegt das quasi jeder. Wir werden mal alles durchsuchen, Leute. Alles. Was ist denn das? Ein Phoenix, gewöhnlich. Scharfschützengewehr. Gib mir das! Nein, mag ich nicht. Nimm lieber das wieder. Da hab ich extra eingekauft dafür. Gehen wir weiter. Hab schon gesehen. Hab schon gesehen. Kann man die Türen aufmachen? Tatsächlich schon. Was ist das? Schnelllademagazin. Da wird schon wieder auf irgendwelche Leute geschossen. Ich hab's genau gesehen. Aber wo? Da ist überall Zeug. Ich nehm alles mit. Das brauche ich. Da ist was Dicks! Irgendwo ist was Dicks! Ich komm! Ich schieß ihm ins Gesicht! Wie viel Schuss braucht man eigentlich pro Zombie-Sepp? Weiß ich nicht, da ist überall Zeug zum Sammeln. Das gefällt mir gut. Das ist neu. Was ist da drin? Hat dir etwa niemand das Schießen beigebracht, Walker? Ich kämpfe schon mein ganzes Leben mit Monstern. Warum sollte gerade du mich drankriegen? Ich bin mir nicht sicher, was passiert, wenn der Dicke explodiert. In Left 4 Dead war's so, das war ein Boomer. Hashtag Boomer! Oh, ich muss looten. Leute, ich muss looten. Haben wir nicht so Gaudi da. Ja. Oh, der hat sich einmal, tun Sie sich mal nicht hinunter. Da können wir jetzt aber auch ein wenig durchrushen. Wir haben ja alles Pro-Gamer, hab ich gesehen. Ja, wird erstmal nur in Fressbretter geschossen. Ich möchte den ganzen Loot. Und mit den ganzen Loot meine ich den ganzen Loot. Oh, was ist da? Als würde sich der Kollaps wiederholen. Alles muss gelootet werden. Oh, schau hin. Oh, da ist ein Ding. Wo ist denn der hergekommen? Irgendjemand hat ihn angezündet. Good job, Leute! Anzünden ist immer besser. Was? Was ist das da? Bruck müssen wir runterlassen. Ich lass Bruck runter. Runter mit der Bruck. Okay, passt. Ja, da mein ich, lasst mir mal Granaten rein. Ich bin mir nicht sicher. Gefällt euch das? Hier kommt jeder an die Reihe. Da gehst her. Da gehst her. Arm weggeschossen. Du, so ein Arm ist gleich runtergeschossen. Können wir die. Ah, die kommen von hinten! Ah! Leute, die kommen von hinten! Ah! Ich pass auf Bruck auf, ihr passt hinten auf. Carley? Oh, leck, der ist nicht. Wie wär's, wenn du die Wurmfressen tötest? Also, ich weiß ja nicht viel, aber, Alter, der hat einen Ansetzarm, dass du sagst. Weiter geht's. Auf geht's, Leute. Ruhig. Da is schon widder a Dicker! Alter, der Recoil von derer Waff, der is ja nur noch aus. Okay, chill. Da hinten loart noch einer an der Wand. Ich hab ihm in den Kopf eingeschossen, damit nix passiert. Der Typ hat gesagt, ich soll ihm in den Kopf einschießen. So, was hammer da? Gib mir mal die Zweiläufige. Was kann die eigentlich? Genau wie am 4. Juli. Gefällt mir, hey, ich bin blutig von unbesund. Gefällt mir auch gut. Ja, Entschuldigung! Was ist denn eigentlich da hinten los? Boah, Alter, ich hab keine Munition mehr. Ich hab jetzt schon keine Munition mehr? You serious? Ja, wir kriegen noch. Ein Erste-Hilfe-Schrank. Zum Glück. Okay. Ihr seht aus, als würdet ihr ihn brauchen. Erste-Hilfe-Schrank? Schau, dass ich den Erste-Hilfe-Schrank brauch. Da hat mir noch keiner was da. Was? Oh. Das ist quasi, wie hat der geheißen? Hunter hat er, glaub ich, geheißen. Der zieht die so am Boden runter. Da müssen wir runter. Erst einmal ins Gesicht schießen, dann andere Fragen stellen. Nice. Ist da draußen noch jemand? Oh, ich hab den Fuß abgeschossen. Wir brauchen Hilfe. Gefällt mir gut. Sitzen in der Falle. Okay. Verstanden. Ja, wir kommen, wir regeln mal den Scheiß. Wir dachten schon, nur wir wären noch übrig. Wir brauchen dringend Hilfe. Wir sitzen Vogel! Oh, oh. Verdammt. Lade nach! What? Okay, jetzt müssen wir mal nachladen. Nachladen! Ja, schlechte Idee, ich weiß es. Oh mein Gott, oh mein. Ja, war aber ein kurzer Spaß! Reiß dich zusammen. Bis wir so einen Stress haben. Lass mich auf, da. Wir müssen jemanden aufklauben. Irgendjemanden müssen wir aufklauben. Aufklaubt! Vielen Dank auch. Okay, ich hab schon gesehen. Munition sparen. Wie bin ich eigentlich beieinander? Wo ist denn mein Leben? Oh, mein Leben ist gar nicht so gut. Gib mir Schmerzmittel her. Gib mir mal ein Schmerzmittel. Damit da nix passiert. Uns hätt's nämlich fast schon. Warum gliert denn er so lustig? Haben wir den angezähnt, oder wie versteh ich das? Ja, ich weiß jetzt auch nicht. Hier, Muni. Muni ist gut für mich. Das brauch ich. Da war schon wieder ein Dicker. Ach, man darf die scheiß Raben nicht. Wir sind zu weit verstreut. Man darf die Raben nicht aufschrecken. Hoppala, Entschuldigung, das hab ich nicht gewusst, ich hab einfach mal reingeschossen. Hey, I'm a simple man, I see Vogel, I shoot. Lade nach. Okay, nachladen. Oh. Schätzchen, dann mal zielen. Oh, oh. Nein, nicht runterziehen! Nicht runterziehen! Nein! Nein! Oh, der Bastard hält mich. Liegen wir alle am Boden. Neo, du musst uns alle retten! Neo! Helft ihr mir vielleicht? Haben wir jetzt schon kaputt? Weil dann müssen wir das. Ah. Man kriegt eben nichts geschenkt. Das war ein kurzer Spaß, Kinder. Ich hab schon gesehen, da muss man vielleicht ein bisschen ernsthafter spielen. Hashtag Zero Depth. Ich hab hier keine Töpfe gesehen. Kinder, keine Töpfe. So, nochmal. Ja, ich hab schon gesehen. Da kann man nicht lange umeinander blädeln. Ja, ist in Ordnung, ist in Ordnung. Wir spielen auch nicht auf dem Kackbuhn-Schwierigkeitsgrad. Zombie Depth Counter. Ja, wähle deine Karten, leck mir am Arsch. Heilungseffizienz braucht kein Mensch. Da, Moon Cap, den nehme ich mit. Bereit. Bereit, nochmal. Gib ihm nochmal. Jetzt nehmen wir das normale Gewehr, ein anderes Gewehr, da brauchen wir nicht lange umeinander einkaufen oder sonst irgendeinen Scheiß. Wie viel Geld haben wir denn jetzt? Gesperrt, warte auf Team. Achso. Kinder, eine Runde geht noch. Schauen wir mal, was kann man da so kaufen? Munition zur RD. Was ist denn das? Mal Kugeldurchdringung. Aha. Könnte der Titel meiner Autobiografie werden. Also eine saubere MP5 ist aber auch nicht so schlecht. Ja, jetzt der mal mit die normalen. Länglicher Lauf, Reichweite. Ja, bau Honnig, weil's wurscht is. Los geht's. Da kacke mer mir jetzt net lang umeinander. Durch. Treten wir ihnen in den Arsch. Ey, so nicht. Oh, die scheppert geil. Hätt mer vorher schon nemme sollen. Haben wir einen Plan? Oder wollen wir mal wieder lieber, ja, die Pistolen is mir lieber wie die scheiß Schrotflinten, die kann ich öfter schießen. Weiter geht's. Hoppala. So gefällt mir das. Munition sparen, Kinder. Weiter geht's. Scheiß auf den Loot. Uh, was is denn das? Barrett. Das brauche ich noch. Nemme mer aber lieber net. Schießt mer zu langsam. Schießt mer eindeutig zu langsam. Ich hab doch da hinten schon wieder irgendwo en Zombie umeinander laufen gehört. Gehen wir es an! Wo is denn eigentlich der Nahkampfangriff? Wo is denn Melee? Augen und Ohren auf. Wo is denn Melee? Wer haut mer zu? Zusammen. Ich weiß es net. Ich muss sagen, das ist nicht gut. Ich muss sagen, das ist nicht gut. Wir müssen weiter. Die Mom is ja eine richtige Raketenwissenschaftlerin. So, Kinder. Meins. Hey, oh, Schätzchen. Ihr werdet net mir ins Gesicht geschossen, Entschuldigung. Pass auf in Zukunft auf, wo du hinläufst. Du sollst net auf mich schießen, sondern auf Zombies. Sauber nachladen. Du hast zu finster ausgeschaut, da hab ich drauf schießen müssen. Los geht's, Kinder. Hoppidi hopp hopp. Und weiter im Programm. Nicht meine Schuld, wenn du da draußen stirbst. Was? Peng, peng, Motherfucker. Oh, was haben wir denn da? Was habt's denn jetzt wieder aufgeweckt? Axt hier. Was habt's denn jetzt? Oh, was is denn das? Könnte ich brauchen. Ist da was? Nein, das is also ein Scharfschützending, mag ich net. Granate hier. Scheiße! Was tust denn du? Bornelkramer, schneller! Wahrscheinlich auch erstmal die einzige Hilfe. Erste-Hilfe-Schrank. Und gesichert. Nehmen wir mit. Erste-Hilfe-Schrank. Was genau bringt der? Ah. Genau, was ich wollte. Na gut, haben wir wieder voll. Weiter geht's. Weiter im Programm, Kinder. Wo genau is weiter im Programm? Ich hab keine Ahnung. Los geht's, Leute. Passt besser auf die Leiter auf. Wärst nicht der erste Cleaner, der so. Irgendwas hab ich gefunden. Jetzt meins. Irgendjemand hat Probleme. Lade nach. Defibrillator hier. Chill. Rohrbombe hier. So, und jetzt leise. Leise, Kinder. In geduckter Haltung an die Vögel vorbei. Habe Feindkontakt. Der schießt mich an. Ja, is gut, der Dicke! Auf Dicken! Oh, der Dicke is wütend. Oh, leck, der Dicke is scheiße wütend, Alter. Oh, der Dicke is ohne Scheiß scheiß wütend! Da liegen schon wieder alle am Boden. Schmerzmittel ins Maul. Leit aufklauben. Oh, Scheiße. Klaubt's die Leit auf! Verarzten! Schmerzmittel ins Gesicht! Danke. Der Dicke, wenn er explodiert, dann glaub ich, kommen ganz furchtbar viele Zombies. Darum, lasst die Vögel da, wo se sind. Vorsicht, Vögel! Ist da draußen noch jemand? Wir brauchen Hilfe. Wir kommen an den Vögeln nicht vorbei. Verstanden. Klar. Oh, Gott sei Dank. Wir dachten schon, nur wir wären noch übrig. Wir brauchen dringend Hilfe. Was ist denn jetzt? Wir sitzen fest in der... Was ist das für ein Kass? Schießen, Leute! Fuck. Was ist denn? Was zur Hölle? Da ist man vielleicht ziemlich schnell da. Hab's noch drauf. Da drüben. Du kannst einen Erste-Hilfe-Kasten brauchen. Worauf wartet ihr noch? Bewegung. Vögel. Seht ihr's? Wollte ich schon immer mal ausstopfen. Okay. Seht ihr es? Nur die Ruh. Nur die Ruh, Kinder. Achtung, Vögel. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße! Oida, wie kimmen mer do aus dem Loch net außer? Niemand hat gesagt, dass es leicht wird. Aber ich glaube an euch. Ich seh schon, das is gar net so einfach. Gichtfotz, merci für den Abo. Braucht ma Skill bei dem Spiel? Nein, muss ma eine zipfen, Ming. Ja, Kappa. Ja, irgendwie. Teamwechsel! Dampfler, du musst uns carryen. Hab ich schon gesehen. So, Leit! Zurück! Getötet immer, was passiert jetzt da? Ist das Systemmenü bereit? Nein, nix bereit. Zurück aus. Zurück aus jetzt! Warte mal, warte mal. Ja. Ich bin mir nicht sicher, wo wir dann landen. Seh ich schon. Da muss man mit mehr Aggression herangehen. Also jetzt pass auf. Nachschublinien am Arsch. Neie Leit eilon. Freundschaftsanfragen. Das brauchst du mir nicht erzählen, dass da bloß zwei Leute einen Friend-Invite geschickt haben. Ach so, nein. Andi, wo ist denn, was? Glaub ich nicht. Spulot. Dampfler. Also, da haben immer noch dieselben Leute da herin. Ich weiß jetzt auch nicht, wie wir das anstellen. Jetzt wart einmal. Jetzt wart einmal. Ping, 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 das passt alles. Jetzt pass einmal Obacht. So, Freunde der Sonne, wir machen das jetzt folgendermaßen. Entweder ein Kapitelabschnitt ist vorbei und ich lad neie Leit ein, oder wir sterben zweimal und ich lad neie Leit ein. Darum darf mir jetzt keiner bes sei vom Art, ich kann sein, vom Koro sein, vom Neo und vom Borndlkramer. Ich weiß allerdings jetzt auch nicht, wie ich die Leute jetzt da außiwirf, ohne dass, nicht falsch verstehen, aber nächste Runde lad ich dann einen von euch wieder ein. Oder halt irgendjemand anderen. Darum nicht bes sei. Bussi aufs Nussi. So, jetzt wenn ich halt noch irgendwelche Friend-Invites kriegen tät. Mein Name. Mein Name in-game. Hau ich noch mal einer. So. Dampfler schreibt, es lädt. Ich brauch halt. Jetzt pass mal auf. Freunde, was? Online 4 von 4. Der Andi geht halt einfach einer. War der Andi grad dabei? Nein, war er nicht. Andi, du bist herin. Passt. So, wen haben wir noch? Freundesanfragen, rein damit. Auf Xbox-Freunde. Was? Oben rechts Xbox-Freunde. Ach so, warte mal. Xbox-Freunde? Ja, mal den Mikey einladen. Freundschaftsanfrage. Akzeptieren. Der haben wir mal einen Mike einer. Jetzt wenn wir der Dampfler. Oh. Das glaub ich, wenn. Weißt du, was mich schon wieder nervt, ist, dass da Leute einfach joinen können. Truppe, Birger, Mann. Alles klar. Jetzt tust du mal einen Mike und einen, wo ist denn Dampfler Sepp? Schick mir mal einen Inv. Dampfler Sepp, ich brauch einen Inv. Moment. Sich über die Einnahmen freuen. Ne, ne. Oh Gott, was gehen denn jetzt wieder für 5000 Fenster auf? Meine Güte, Alter, das. Senden. Spieleinladung senden. Einladung gesendet. Spiel, nein, nicht beitreten. Hab jetzt auf Beitreten gedrückt, das wollte ich nicht. Hab ich die jetzt in der Freundesanfrage drin oder nicht? Mein Gott, wie schlecht ist denn das schon wieder gemacht, sag. Freund hinzufügen. Das ist doch ein guter Punkt. Freund. Okay. So, ist es jetzt gegangen? Ich hab keine Ahnung. Trupp einladen. Mike, Trupp einladen. Wen haben wir noch? Top Dog Forte. Keine Ahnung. Einladen. Hauptsach der Dampfler kommt da mal einer. Du musst regeln, Alter. Du musst die Headshots austeilen. Ich hab nix gekriegt, ich Birger gesagt. Schick ihn nochmal hin. Bei mir steht eingeladen. Bei mir steht überall eingeladen. Wahrscheinlich ist es wieder Endboss-Lobby, Alter. Dauert schon wieder 100.000 Jahre, bis da irgendwas zusammengeht. Xbox, Freunde. Freunde in Trupp einladen. Ja. Mike, Truppe einladen. Ja. Und jetzt? Nur der Andi ist da. Der Andi schießt da draußen schon wieder irgendwo in der Weltgeschicht umenanner. Und geht geduckt in der Eck umenanner. Andi, bist du betrunken? Bin mir nicht sicher. Andi? So, nochmal. Sozial. Xbox-Freunde. Mike. Zur Truppe einladen. Ja. Dampfexpress. Zur Truppe einladen. Ja. Was, bei mir bist du offline? Wie geht? Es darf doch wurscht sein, oder? Es darf doch einfach wurscht sein. Was ich jetzt tue? Bist du sicher, dass du deine aktuelle Truppe verlassen möchtest, um dich von Dampfexpress anzuschließen? Ja. Vielleicht geht das. Dann lodst einfach du irgendwelche Leute ein. Irgendjemand hat sich jetzt dem Spiel angeschlossen, ich weiß aber nicht, wer. Der Stoffel schreibt: Wieso hab ich die in der Friendlist, aber du keine Einladung? Ja, weil solche Mechaniken in solche Spiele immer der Endboss sind. Immer. Bin ich da? Tatsächlich. Jetzt kann ja ich wahrscheinlich da einfach Leute einladen, oder? Mike is auch da. Steht zumindest da. Kann ich jetzt da noch irgendjemanden einladen? Laden wir den Andi noch mehr ein. Der Andi war schon drin, das war jetzt gemein. Das war jetzt gemein. Andi, Truppe einladen. Los geht's. Ich hoff, es geht. Verfügbare Nachschublinien. Ja, hau halt einmal ab mit deinen Nachschublinien. Interessiert mich nicht. Leihst du mir mal dein Messer? Was? Ich hab kein Messer. Der Andi hat sich dem Spiel angeschlossen. Schau eh. So, kann ich jetzt das starten oder Wiederauferstehung, Durchlauf erstellen? Sollen wir mal leichter stellen? Ich mag nicht auf leicht spielen. Ich lass mich doch nicht mit leicht abspeisen, Alter. Veteran! Durchlauf erstellen. Aber das wird wahrscheinlich der Dampfler machen müssen. Dampfler, regel den Shit! Akt 1, Veteran, Durchlauf erstellen. Kann ich nicht mehr. Kann ich nicht mehr. Muss der Dampfsepp machen. Dampfsepp! Dampfsepp! Du sollst nicht da drin irgendwo Karten lesen. Map! Map! Du sollst Spiel starten. Oh, du, der ist schon auf Suchen, schön. Der ist schon auf Suchen drin. Bin dabei, es lädt! Es lädt! Da müssen wir uns wieder gedulden. Ich kann helfen. Dann brauchen wir natürlich, wie soll ich sagen, die Spielersuche ist wichtig, wenn man zu viert ist. In einem Spiel, wo man vier Leute braucht. So, jetzt stellen wir uns mal 4 Minuten, 4 Sekunden weniger blöd an. Das war super. Was, Muni für mich? Für was denn? Kann dir nicht helfen. Was ist denn mit dir eigentlich? Warum? Ja. Oh, Corona-konform schon. Sehr Corona-konform. Das ist nicht so Corona-konform, aber der Quark gefällt mir, das kannst mir geben. Das ist ein bisschen überproportional groß, kann das sein? Bin mir nicht sicher. Ja, was der, also keine Ahnung, dass die Serversuche so lang dauert, ist halt auch schon wieder seltsamer Scheiß irgendwie. So, wie geht's euch so? Wer ist da? Wer ist nicht da? Ich bin nicht da. Startklar. Mann. Weiß jetzt auch nicht. Der Mike und der Dampfler regeln den Shit jetzt. Das passt. Das wollte ich hören. Das wollte ich hören. Dabei können wir uns mal vielleicht ein bisschen da draußen bei den Waffen umschauen. Schauen wir mal. Schauen wir da raus. Oh, ich hab eine Uzi. Okay, was gibt's da so? Was gibt's mit dem Ding hier? Ja, der ist schon auch geil. Zünd mir einen an! Ah ja, schön, wenn der Sound hängen bleibt, wenn der Ladebildschirm kommt. Nice. Mehr Moon! Haben wir schon gesehen. Haben wir schon gesehen. Ja, haben wir schon gesehen. Ist ein cooles Intro. Muss man einer lassen. Muss man einer lassen. So, wenn ich mich, weiß ich nicht, ich nehm wieder die Mom. Ich bin die Mom. Da, verdammt, der Dampfler ist die Mom. Dann bin ich, nein, sag's nicht, Birger, sag's einfach nicht. Ich bin der Gangster. Ich bin der Crip. So, Anfänger, festlegen, los geht's. Da tun wir gar nicht lang umeinander. Werd mir fast das böse Wort ausgerutscht, dass es auch einen Strike gibt. Sicherheit zuerst, brutale Watschen, nee, Sicherheit zuerst, Alter. Zweite Chance, ein Extraleben plus 5 Gesundheit. Brauchen wir jetzt nicht, wir haben ja lauter Pro-Gamer am Start, Alter. So, was nehmen wir da? Nachladegeschwindigkeit, das ist gut für mich. I'm ready. Bitch, I'm ready. Oh, jetzt hab ich auf einmal eine Glock. Oh. Okay. Ich dachte, wir paddeln den Scheißfluss nicht mehr hoch. Paddeln! Und schon paddel ich euch eins. Ja, dann nehmen wir Red Dot. Red Dot nehmen wir mit. Und extra Mun. Hört ihr mich? Extra Mun. Mehr brauchen wir nicht. Kann losgehen nach mir. Verstanden? Oh, die Glock gefällt mir gut. Oh, das ist eine Glock. Wo haben unsere österreichischen Waffennarrischen? Ist das eine Glock? Ich glaub schon. Also ich würd schon sagen, kann man da eigentlich rausschießen? Oh. Ja. Also, ich hab do draust alle umbrocht. Oh, der Mike hat en Baseball, der hat en saubern Basie. Muss ich aufmachen, oder was? Es ist sowieso schön, wenn alle auf mich warten. Schau, geben's her! Jawohl! Die dunkelbraunen Weißen ist ja gut. Walker Gangster. Hochzukommen und übers Dach zu gehen. Wer, da hat irgendjemand Treppen runnergeschwommen. Irgendjemand hat Treppen runnergeschwommen, ich hab's genau gesehen. Ja, da steht halt jetzt der Fettsack rum und... Muss nachladen! Was ist denn jetzt halt? Ich hab schon wieder Damage gekriegt. Für was hab ich schon wieder Damage gekriegt? Kann mir das jemand sagen? Was? Ja, das gefällt mir gleich viel besser. Warum steh ich in der Kotze? Entschuldigung, ich steh in der Kotze. Ja, ja, ist ja gut. Ist ja gut. Es spielt sich übrigens butterweich. Das gehört einmal dazu. Das ist beim Shooter sehr wichtig, finde ich. Sauber ausgeführt. Ist das mein Haupt? Das nehme ich. Was haben wir da? Nein! Boah, lecker, totale Autoshotgun. Pass auf, wo du hinschießt! Weiter geht's. Der haben wir gar nicht lang umeinander. Da ist was. Schön, dass da über so Kisten random umeinander liegen. Die waren da vorher nicht. Was ist denn das? Munition Könnte ich brauchen. Ich hab einfach irgendwas geklaut. Andi, Entschuldigung, ich hab da eine gefotzt. Shit. Tut mir leid, Ren. Gut, ich lass Brooke aber. Kommt schon. Aber waren wir schon. Wir müssen weiter. Kriegen wir hin. Ich nemm Brooke. Leute, ich nemm Brooke. Ich lass nix aufe. Ich schwör. Ich schwör, ich lass nix aufe. Oh, da kommt der Dicke. Oh, den Dicken lass ich vielleicht doch aufe. Nein, der Dicke ist hin. Den Dicken haben wir angezähnt. Den Dicken haben wir einfach angezähnt. Da ist alles hin. Ah, ich seh schon, es geht sich schon cremiger von der Hand. Geht sich schon cremiger von der Hand. Oh, Entschuldigung, ich hab doch was auferlassen. Entschuldigung, ich hab doch was auferlassen. Ich mein, das brennt alles da unten. Im Zweifelsfall, Kinder, immer in... Alter, wo ist denn er gestanden? Und was ist er? Er hat vier Arme, Alter. Alter, der kann 4K schleudern. Moment. Los geht's! Das war's erstmal. Aber Das war's erstmal. diese Arschlöcher kommen garantiert wieder. Sollte passen. Oh, jetzt wird's dann spannend, Kinder. Jetzt wird's dann spannend. Ah ja, rammt's noch die ganze Muni aus, weil der Birger braucht ja keine. Der Birger braucht keine Muni, ich bin Pro-Gamer! Einfach mal einzimmern. Einfach mal einzimmern. Was hat denn er für ein Problem? Steht da unten und schaut mich an. So, wo ist er? Was ist denn jetzt? Alter, die haben so einen Twin Tonic gespielt. Lol. Ist da draußen noch jemand? Lol. Wir brauchen Hilfe. Sitzen in der Falle. Moment. Wir sind da. Oh, Gott sei Dank. Wir dachten schon, nur wir wären noch übrig. Oh, da haben schon wieder Vögel. Wir brauchen dringend Hilfe. Wir sitzen fest in der alten... Was hat mich jetzt? Von was hat... Oh, der Dicke. Alter, das ist einfach sein Arm davon. Oh, leck, Alter. Wo schießt du hin? Wo ist denn der komische mit dem roten Punkt? Wo ist er? Ja, ich glaub, ich hab in die Vögel eingeschossen. Entschuldigung. Entschuldigung. Leer. Muss nachladen. Noch Muni! Hey, Fang! Oh, der Dicke! Keine Munition! Alter, wie? Da geht's fei. Das ist fei. Lieg ich jetzt schon wieder am Boden? Ja, sag einmal! Hilf mir mal hoch! Es is fei gar net so einfach. Mann, hast du Glück, dass ich dir den Arsch rette. Ich brauch Hilfe! Hilfst du mir vielleicht mal? So, vielleicht spielen mer's dann doch lieber mal auf einfach. Wir können das schaffen. Tja, was soll ich jetzt da sagen? Der Mike schreibt, die Vegel net aufschrecke. Das is en generell a guter Plan, aber da passiert ja noch net einmal viel. Ich hab so das Gefühl, man wird da einmal angeschaut und fallt einfach tot um. Okay. Munitionskapazität, wenn du bei kritischer Gesundheit tötest, stellst du ein Gesundheit wieder her. Nehmen wir mal das mit. Nochmal. Das gibt's ja net. Bei mir sieht's gut aus. Was sag ich da? Karte aktiviert. Sieht super aus. Tab halten. Sollen wir mal, weiß ich auch net. Wie kann man e Karten aktivieren? Weiß ich net. Aktive Karten, Verderbniskarten. Ah, Tobi, ist es zu hart, Punkt, Punkt, Punkt. Erst mal selber spielen. Dann zurücklehnen und schmatzen. Los geht's. So, weiter geht's. Das sieht nicht wie ein Ausweg aus. So, warum ist denn eigentlich in meiner Glock keine Munition drin? Das würde mich interessieren. Hey, wie werden wir doch den ersten Scheißakt da hinkriegen? Das ist ein Wahnsinn! Für das hab ich in meinem Leben zu viele Shooter gespielt, dass wir da versagen. Kann ich nicht gut heißen. Ein Erste-Hilfe-Schrank. Verarztet euch. Irgendwo ist ein Fetter. Zusammen sind wir stark. Ja, natürlich kotzt er mich voll. Das brauche ich noch. Was haben wir da Schönes? Ne, gefällt mir nicht so gut. Gefällt mir nicht so gut, aber die sind nicht mit. Gut, weiter geht's. Vollgas. Wir werden doch über den ersten Akt da. Das ist ja Wahnsinn. Hoppala. Zusammenrücken. Augen und Ohren auf. Scheiße, pass bitte auf! Shit. Tut mir leid, Ren. Kommt schon. Wir müssen weiter. Muss ich was probieren? Wow, super, super genial, Birger. Genialster, most genius Stacheldraht jemals. Oh mein Gott. Deck mich! Lade nach! Ich glaube, Sie mögen mich etwas zu sehr. Wow. Interesting. Was haben wir da? Das brauche ich. Granaten. Kann man mitnehmen. Schrotflintenmuni brauchen wir nicht. Was ist da? Was? Vom Tod gezeichnet. Karte aktiviert. Was auch immer das bedeutet. Ich bin schon wieder drei Viertel hie! Kruzifix! Wir haben alle schon wieder. Der Andi hat auch ziemlich aufs Maul gekriegt. Ich brauch einen Erste-Hilfe-Kasten. Sagt er ich. Kein Weiterkommen. Pickgun. Haben wir mehr Pickgun? Oh Gott, was grunzt denn da schon wieder so grässlich? Was grunzt? Vielen Dank auch. Ach so, er heilt mich. Mister Dampfler, absolutes Pro-Gaming. Irgendwo ist ein Fetter, der grunzt. Ich hör ihn doch ganz genau. Ja, natürlich kotzt der Mio. Da ist immer eine Kisten herin irgendwie. Verbandszeug hier. Cool. Was haben wir da? Munitionstasche. Molotow. Ich nehm mal einen Molotow mit. Er ist nicht der erste Cleaner. Wo ist der Verbandstaschen? Du hast der Verbandstaschen? Hey, wo wollt ihr hin? Ah. Und ein Verband. Was soll ich? Ich nehm mal lieber Schmerzmittel mit. Na gut, so, Leit, Konzentration, mir hammer widder an der Hurensohn-Stell. Ich geh mol außi und schau, was do so los is. Wer schießt mich an? Oh, Mist! Sorry! Lade nach! Der Dicke! Der Dicke! Vorsicht, der Dicke! Verdammt, Harley! Hat's en schon. Du siehst aus wie ein Pavian und stinkst doppelt so übel. Du siehst aus wie ein Pavian! Okay, jetzt müssen wir schleichen. Ist da draußen noch jemand? Wir brauchen Hilfe. Sollen wir durchsprinten? Sollen wir wirklich durchsprinten? Oh, Gott sei Dank. Wir dachten schon, nur wir wären noch übrig. Ich weiß jetzt auch nicht. Wir brauchen dringend Hilfe. Wir sitzen fest in der alten Ich tät durchschleichen. Ich bin für Durchschleichen. Das ist doch nur ein Katzensprung. Wenn ich das kann, kann das jeder. Egal, was ihr tut, kriegt es nicht in die Augen. Weiter, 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 weiter. Do han kani Vegel. Do han nirgendswo Vegel. Obi zum Dampfler und do hinten gehn mer lang. Seht ihr es? Was is denn do jetzt widder gewesen? Ja, geht doch. Wenn die Vegel net aufgeschreckt werden, dann. Dass du allein da draußen bist. Vor allem, warum? Hilfe! Hilfe, Hilfe! Ich bin schon widder halb hie. Ich nemm mir lieber Schmerzmittel, damit nix passiert. Augenblick, bitte. Ich flick das. Wie kann man die da rausholen? Keine Ahnung. Okay, weiter, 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 einer da. Wenn's da in den Gang reinkommen, können wir sauber in der Enge auseinanderrotzen. Jawohl! Passage überstanden! Da gibt's Zeig zum Looten. Wo schießt du hin? Gaskanister. Das nehme ich. Auch vor mir zu suchen. Gaskanister am Start, oder? Die nächsten Huren tu ich alle allein weg. Nächstes Mal schließen wir eine Wette ab. Ich bin immer am schnellsten. Oh, der Schutzraum. Schau hie. Wer is denn da drin, Alter? Was is mit dem? Einer in den Schutzraum! Also ein kurzes erstes Kapitel. Aber das is in Ordnung. Okay, is gegangen. Na, is gegangen. Erst schleiche, schleiche und kaum blitzt der Loot, fang das Sprinten an. Ja, I'm a simple man, I see the loot. I, was das eh? Was? Gegnerischen Schaden zugefügt. 2516. Getötete Infizierte 21. Ich sag da nur Pro-Gamer. Was schreibt der Dampfler? Ja gut, das is aber, weißt, wenn er mir da minus 4 Sekunden lang den Chat anzeigt, hab ich net aufgepasst. Uh, Vorratspunkte haben wir gekriegt. Ich hab absolut. Oh, es is schon eine Stund um, ey. Ja, wow. Ja, das spielen wir heut noch durch. Wieder auf bereit. Getötete Infizierte 90, getötete Mutationen 7. Kupfer 775. Ja, passt, gut gegangen, Alter. Was, bloß a Vegel net aufschrecken. Ja, die Vegel han der Untergang. Aber mir werden net rundrum kommen, dass uns irgendwann einmal eine Horde nachlauft. Das wird garantiert durch irgendein Event getriggert und dann hat's uns genauso. Aber egal, hilft sowieso net. Was is jetzt wieder? Oh, jetzt kriegen wir andere oder zusätzliche Verderbniskarten, die quasi schlecht für uns sind. Der Dampfler schreibt, beim nächsten Schutzraum da die Platz machen für den nächsten. Du, überhaupt kein, je nachdem. Du darfst da gern weiterspielen, das is mir wurscht. Schmidi, der bin jetzt auch da. Schmidi! Schau mal auf die Uhr, Alter. Du hast die Zeit schon zurück ausgestellt und lass mich dir. Merci dir. So, Nebelereignis. Ein unnatürlicher Nebel hat sich in dieser Gegend ausgebreitet. Mag ich net! Blutproben. Oh, der Chef sagt Blut. Nee, verdammter Chef, sagst du ihm von mir. Sagst du ihm von mir, er soll mal B rushen. Finde den Probenbehälter und bringe ihn zum Ende des Levels, um 500 Kupfer zu verdienen. Leit, Probebehälter suchen, mir den nächsten Schutzraum nehmen. Weiter geht's. Und jetzt müssen wir Karten auswählen. Defensive, plus 5 Gesundheit. Heilungseffizienz. Ja, dann bin ich für Gesundheit, Alter. Man kriegt echt so viel und so schnell Schaden in dem Spiel. Da hab ich jetzt nicht damit gerechnet, muss ich ganz ehrlich sagen. So, macht's mir auf da. Ich hab immer noch en Gaskanister in de Händ. Ist jetzt der Zeitpunkt, ein paar Probleme anzusprechen? Also, man kann jetzt eikaufen. Was nemm ich denn da mit? Oh, Erste Hilfe. Erste Hilfe, gibst mir mit, die nemm ich mit. Was hammer da? Tommy, just merci, Alter! Merci für den Zwickel. So, chillen. Munition. Kaufen mer auch noch. Und was ist das da? Nachfüllungen. Muss mich mal darum kümmern. Nochladen. Glock nochladen. So. Das ist ein langer Weg. Gaskanister mitnehmen. Oder soll man ihn einstellen? Ich weiß es auch nicht. Oh, nein. Genau, was ich wollte. Da, ja. Wow! Wow! Man sieht genau 4 Meter weit. Super! Treten wir ihnen in den Arsch. Was liegt denn da alles für Zeig am Boden? Gib mir das Red Dot. Ich will das Red Dot. Ja, das is mei Weder. Das is genau mei Weder. Da, boah, Alter, da sieht doch kein Mensch irgendwas. Wo is denn mein Benzinkanister? Gaskanister, Entschuldigung. Go. Die kommen halt schon wieder von überall her, gell? Okay. Leit, chillen. Irgendwo gurkt schon wieder. Das hier kommt mir vor wie Ananas auf Pizza. Einfach falsch. Ananas auf Pizza ist wirklich falsch. Tun Sie sie. Oh mein verfickter Gott, was ist denn? Oh mein Gott, was ist? Oh mein Gott, was ist? Alter, was zur Hölle? Alter, was? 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 Was war das? What? Das zählt nicht! Was zur verfickten Hölle? Match bewerten! Null! Weiß ich nicht, muss ich da wirklich einen von drei Sterne geben? Kann ich da nicht 0 von 3 geben? Was war denn das? Der Dampfer hat das Team verlassen. Ja, da muss jemand anderer, Alter, da kommt da eine Fette und da ein bissel weniger Fette. Was ist das jetzt? Andy hat das Spiel verlassen. Was war das jetzt? Der zählt nicht als Topf, das brauchst du mir nicht erzählen. Also ich find's schon ganz geil, wenn das einen ordentlichen Schwierigkeitsgrad hat, aber das, was soll's denn da tun? Also, what the fuck? Tommy! Ja, Noob, Alter, just. Alter, Maul. Merci dir. Schmiedi, Mika ist gleich hocken aus, das hab ich wieder vergessen. Mein Fehler, Schmiedi, merci dir. Tja. KSC hat neue Ware. Sieh zu, dass du gut ausgerüstet bist, bevor du rausgehst. Ja, vielleicht sollt ma, weiß ich jetzt auch nicht, ein bissel umeinander leveln. Der Andi is herin, wen laden ma noch ein? Weiß ich nicht, Mikey, ein Top Dog. Ich lad mal einen Top Dog ein, vielleicht kommt der einer. Keine Ahnung, haben wir noch gar nicht gehabt. Und schauen wir mal, haben wir irgendwelche Freundesanfragen? Nein. Gehen wir mal auf Escape, Sozial, Xbox, Freunde, Freundesanfragen. Also ich glaub einfach nicht, dass mir drei Leit eine Freundesanfrage schicken. Das, wenn ich normalerweise auf Steam tue, dann hab ich 100. 100. Nicht im Spiel, nicht im Spiel, nicht im Spiel. Der Mike is herin. Andi is herin. Ja, dann laden wir halt von vorher vom Trupp nochmal jemand rein. Wer hat da ziemlich professionell ausgeschaut? Ich glaub, der Neo. Ja, ich seh's jetzt. Nein, nicht blocken. Einladen, so ist das. Sorry, Verbindung tschari gegangen. Andi, überhaupt kein Stress nicht. Tu mir Neo einer. Oh nein, da ist jetzt jemand da, wir haben zu viert. Ja, da müssen wir genau da weiter. Du kannst, es muss keinen Platz machen, Mike, eine Runden geht schon noch. Eine Runden geht schon noch. Ja, keine Ahnung. Machst du mal Kampagne und dann Wiederauferstehung. Wiederauferstehung, Durchlauf fehlgeschlagen. Wiederauferstehung, 0 fährt fort, 13.10. Was, ich kapier's überhaupt nicht. Dann dät ich sagen, Durchlauf erstellen. Sollt ma vielleicht einmal jetzt den Schwierigkeitsgrad oberstellen. Muss ich mir doch die Blöße geben, dass ich da auf Rekrut stell. Vielleicht kann ma da die nächsten Schwierigkeitsgrade auch erst spielen, wenn du so Karten hast und bessere Waffen und den ganzen Scheiß. Was, Birger, du bist off in der Karten. Wart einmal, da muss ich jetzt schnell einmal schauen. Ich weiß nämlich nicht, wo man in dem Xbox-Ding offline geht. Bei mir steht unsichtbar. Ja, das ist schön. Da, wenn ich draufklick, passiert absolut gar nichts. Wie geht denn das? Wie stellt man sich in der Xbox-App auf online? Ich sehe da nichts. Sieh's dir an. Ich hab keine Ahnung. Abbrechen. Profil anpassen, Einstellungen. Einstellungen, Xbox Game Pass für PC. Verbindung aufheben. Na, das ist alles verknüpft. Twitch und bla und was weiß ich was, aber wie geh ich online? Rechts auf Profilbeutel. Ja, rechts oben halt, das ist mir schon klar. Und dann steht dort offline unsichtbar. Und wie ändert ich das? Wenn ich draufklick, passiert einfach gar nichts. Das ist ja sicher ein scheißdreckig Kotz. Da muss ich sagen, Mister Xbox, how about fuck you? Auf das Beutel oben rechts. Ich kann euch das ja mal zeigen, da ist ja nix, was irgendwie bedenklich ist, was irgendjemand nicht sehen dürfte. Ja, das seht ihr wieder nicht, weil ich das auf die Schnelle nicht machen kann, weil da oben und unten abgeschnitten ist. Ich kann's nicht ändern. Ich kann mich nicht online stellen. Ich bin auf das, ich klick auf mein Profilbeutel, dann steht dort Einstellungen, Feedback, offline, abmelden. In Klammern unsichtbar. Und wenn ich draufklick, passiert einfach nichts. Wenn ein grüner Punkt da ist, sollte es da angezeigt werden an deinem Profilbild. Da ist ein grüner Punkt dran. Ist aber jetzt dabei eh wurscht, weil wir eh viere sind. Drauf geschissen. Mir därm einen neuen Durchlauf erstellen. Rekrut. Hilft nicht. Ich hab so ein bisschen das Gefühl, damit du länger beim Spiel dabei bleibst, sollst vielleicht auf Veteran oder Albtraum erst spielen, wenn du bessere Waffen, bessere Munition und so Vorratsdinger gekauft hast und mehr Karten hast, ja? Mit mehr Leben, mit mehr alles, keine Ahnung. Eigenbeschuss deaktiviert, Vorratspunkte verdient. Du weißt, was du tust, rüste dich aus und raus mit dir. Ja, genau an dem wird's wahrscheinlich scheitern. Ich komm nicht, das ist doch ein Witz, im zweiten Akt kommt der Boss und ein Fetter, du kriegst zwei Schläge und bist tot. Das ist garantiert auf Ding ausgelegt. Darum, Akt 1, Startpunkt auswählen, Tunnel des Blutes. Wieder auf, da waren wir schon, Tunnel des Blutes. Was ist da? Nachtschicht Express! Bis ich von der Arbeit wieder daheim bin, hat sie's mit der Kampagne durch, sonst gibt's auf den Popo. Schüsseldorf. Passt, viel Spaß in der Nachtschicht. Bundesgarten, ciao. So. Tunnel des Blutes, ja, passt. Na, nicht. Startpunkt. Wo ist denn jetzt das gewesen? Startpunkt auswählen. Tunnel des Blutes. Passt. Durchlauf erstellen. Jawohl. Los geht's. Brauchst du einen Raketenwerfer für den Riesen? Ja, weil irgendetwas, da bin ich mir fast sicher, das kann ich mir nicht vorstellen, dass das auf dem mittleren Schwierigkeitsgrad so gnadenlos ist, dass du auf zwei, drei Schläge einfach umfallst und irgend da stimmt ebbs nicht. Da musst wahrscheinlich, du wirst es halt Stickerl für Stickerl mehrmals durchspielen müssen, dir die Vorratspunkte sammeln, eine gescheite Ausrüstung kaufen und, und, und. Und dann halt hast du halt wahrscheinlich 10-mal irgendwann die Karten plus 5 Gesundheit und dann fallst du auch nimmer auf zwei Schläge um, sondern halt einmal auf fünf, sechs. Irgendwie so. Sprengi schreibt, noch ein Game-Client nach Steam, Uplay, Epic und Origin, darauf hat die Gamerwelt gewartet. Das ist absolut richtig. Grinden statt Skill. Ja, wahrscheinlich ist, das kannst nicht schaffen. Braucht mir jetzt keiner was, irgendwas erzählen. Der Dampfler ist noch mehr ein ganz groß Haus besser unterwegs in Shooter als wie ich. Und der Mike spielt auch nicht zum ersten Mal in seinem Leben einen Shooter. Gut, wer war noch dabei? Beim Andi weiß ich es jetzt natürlich nicht, aber das ist ja wurscht. Und ich hab auch nicht das erste Mal in meinem Leben einen Shooter gespielt. Niemals gehört das so. Kannst du vergessen. Hör auf zum Liegen. Und als Team zusammenspielen. Einer Medi, einer Tank und so weiter. Das kommt natürlich auch dazu, ja. Ich hab leider das Problem, das Game über den Microsoft Store herunterzuladen. Ich kann das einfach nicht. Ich hab leider das Problem, das Game über den Microsoft Store. Warum, was für Probleme hast du? Ich hab da, heute Nachmittag hab ich keine Probleme gehabt. Oh, es geht übrigens los. Es ist nur langsamer gegangen, als meine Internetverbindung hergeben tät. Die Hälfte ungefähr. Mit 15 MB oder so hab ich runnergeladen, anstatt 30, wie es normalerweise geht. Tini Winnie, Birger, kannst du die oben rechts ins Beutel dort und da mal die Anzeige sehen? Das stimmt, ich kann mich mal spiegeln, gell, weil das, warte mal. Miau. Miau. Evangelo. Miau. Ich tu tu mi mol da um. Ja, für spiegelverkehrter Vollbier-Squad for the win, Alter. Will sich nicht herunterladen lassen, kommt immer nur ein Fehler. Dann, das is a gute Frage, Alter. Das is a gute Frage, hab ich net gehat. Google genau das Problem, ich garantier dir, dass es da a Lösung dafür gibt. Wahrscheinlich an Microsoft Store oder irgend so was nei installieren. Oder die Xbox-App nei installieren. Je nachdem. So! Danke, dass ihr mir den Mann freigehalten habt. Ganz, ganz dumme Frage. Kennen die verschiedenen Charaktere verschiedene Dinge? Oder is es einfach egal, die schauen halt nur anders aus, das war's dann? Man wird wahrscheinlich definiert durchs Deck, durch das Kartendeck, das man hat. Was ich allerdings immer noch nicht so ganz verstanden hab, aber wahrscheinlich doch viel wichtiger ist, als ich das vielleicht dachte. Ich hab mir gedacht, so, gibst mir ein M4, ein bissel draufballern, passt schon. Dem ist nicht so. Okay. Ich wähle mein Deck. Entschuldigung, wenn's so lang dauert, Leute. Mike, Andy, Top Dog. Lauter Anfängerdecks, ich sag nur Pro-Gamer am Platz. Rechts auffe, aber danke. Nein, ich komm nicht, ich bin ja im Greenscreen, das schaut ja komisch aus. Das muss klangen. Oh, schau her, dann is ja nur a Verderbniskarten da. Niemanden zurücklassen, Herausforderung. Schließe das Level ab, ohne einen der vier Charaktere zu verlieren, dann kriegen wir 500 Kupfer und 10 Vorratspunkte. Ja, vorher waren schon zwei Verderbniskarten drin. Jetzt kommt nur Starterkarten, a Extraleben plus 5 Gesundheit. Okay. Gilt das jetzt permanent für den ganzen Durchlauf? Versteh ich das richtig? Nachlade, da zum Beispiel, Nachladegeschwindigkeit, find ich unfassbar wichtig. Wenn du bei kritischer Gesundheit tötest, stellst du ein Gesundheit wieder her. Das. Und jetzt kann ich noch mehr Karten wählen, oder was? Haben wir jetzt da zwei aktive Karten? Okay, da, okay. Jeder Charakter, den du auswählst, der hat halt auch so Attribute wie Ausdauerregenerierung, 5 Bewegungsgeschwindigkeit Prozent fürs ganze Team und so weiter. Und was hat Mom? Plus 20 Prozent Nachladegeschwindigkeit. Und das gilt quasi fürs ganze. Ah, okay. Okay. Ja, okay. Die scheiß Karten sind also doch wichtiger, als man denkt. So, ich mag eigentlich der Mom ihr Waffen ganz gern. Die ist eigentlich schon ganz geil. Wir sind Freunde, Mann. Du kannst rauskommen. Was haben wir da? Munition zur Kugeldurchdringung. Ja, gib her. Gib her! Und en Moon nemm ich auch noch mit. 440 Schuss. Was haben wir da? Leichter taktischer Kolben. Bleiben die Waffen dann auch so oder han die dann weg, wenn man stirbt? Ich hab keine Ahnung, Alter. Erste Hilfe haben wir. Ah nein, das ist mein Leben, das kann man sich auch wieder dazu kaufen. Was ist denn das? Unterstützungsplatz des Teams. 1500. Na ja, gut. Na ja, Leute! Kann theoretisch losgehen, was auf uns zukommt, wissen wir. Ich hab ihm mal ins Gesicht geschossen da draußen, damit nichts passiert. Oh, sie kommen. Ich glaub, sie kommen. Ich bin mir nicht sicher, was wir schon wieder getriggert haben, aber wir gehen jetzt einfach mal aus. Sind wir soweit? Los geht's! Sind wir soweit, Leute? Jemand Pickgun dabei? Nö. Was ist ein Pickgun, Alter? Kann man da vaulten? Ja, kann man, tatsächlich. So, da kommt jetzt der Boss. Wir machen den fertig. Eigentlich hätte man Granaten mitnehmen sollen. So, wo ist jetzt der Boss? Das fühlt sich seltsam an. Oh, der Boss kommt doch. Oh, oh. Mein Pro-Gamer-Instinkt sagt, immer auf die roten Flecken schießen. Immer auf die. Ah, der wirft mit dem roten Poinkerl. Immer in das Rote schießen. Oh Gott, lauf. Immer in das Rote schießen. Also er hat schon mal weniger Leben wie vorher, das ist schon mal klar. Immer auf das Gelbe schießen. Oh Gott, der mag mich nicht. Ins Bauchi! Ein ins Bauchi! Ein ins Bauchi! Ich hab ja gleich keine Munition mehr, gell? Sauber draufrotzen, Leute! Oh, ist er schon wieder fort, oder was? Ist der Oger! Der Rainer Wongel! Oh Gott, wir werden angegriffen vom Wongel! Der Wongel ist aus dem Erdboden rausgewongelt, Alter. Was ist das schon wieder? Also, das ist schon wieder ein Unterschied wie Tag und Nacht, Alter. Los geht's, Vollspurt. Was haben wir denn hier? Peng, peng. Peng, peng. Und en Loot zusammenklauen. Schon, Mann, das tut scheiß weh. Looten, Leute. Immer sauber reinlooten. Und in Gesichter schießen. sind wir auch weg. Hab ich mir denkt, schieß ich mal aufs Fassel, damit gleich ein ganzer Ruhe ist, ne? Oh, da hinten blitzt was. Oh, und dann sauber durchs Feuer laufen. Da ist irgendwas. Was ist das? Was, da blitzt irgendwas. Ich mein, ich seh's doch, ich bin doch nicht komplett blind. Was kann das? Was tut das? Oh. Wir brauchen stärkere Geschütze, Freunde! Viel stärkere! Was genau ist denn passiert? Also, ihr seid's da draußen! Selbst mir kann die Aufmerksamkeit mal zu viel werden. Das behalte ich für mich. Was ist denn jetzt wieder passiert? Irgendjemand hat eine Horde getriggert, ich hab's genau gesehen, Leute. Es laggt da wie Scheiße. Alles okay? Ja, alles gut. Wer hustet denn da so? Das ist nur die ganze Aufregung. Bissel Mun mitgenommen, damit nichts passiert. Ja, aber es geht schon deutlich einfacher. Brauchen wir mal nicht umeinander diskutieren. Oh, was gluckst denn da schon wieder so komisch? Los geht's. Los geht's, Leute. Supply-Kisten. Meds hier. Was ist denn das? Defi. Wisst ihr noch Urlaub? Nimm ich mal mit. Schmerzmittel nimm ich auch mit. Kann man brauchen. Mann, pass auf, wo du hinschießt! Das ist ja fast schon wieder ein bissel langweilig. Passiert ja gar nichts. Passiert jetzt erst nichts. Kinder, da passiert jetzt erst nichts. Cool. Du hast die Grundausbildung geschafft, oder, Walker? Die wären ausgestorben. Ah, irgendjemand hat uns angezündet. Konzentrieren wir uns darauf, zu Fort Hope zu kommen. Ah, da ist der Dicke draußen. Gleich mal sauber ins Fressbrett ballert. Damit nichts passiert. Nehmen wir den Benzinkanister mit, kann man mit Sicherheit noch brauchen. Los geht's. Oh ja! Hoppala. Wollt nicht auf meine Friends schießen, Entschuldigung. Und da drin wieder los. Irgendwas ist faul. Irgendwas ist faul. Ich weiß nicht, schau dir doch die Typen mal an, die da umeinander laufen. Oh oh. Boah, der Dicke! Da ist der Dicke! Gib dem Dicken! Gib dem Dicken in den Bauch! Ins Bauch! Ins Bauch! Ins Bauch! Ins Bauch! Oh, leck, der macht das. Dert's ihn weg! Schmeißt ihm den Gaskanister auf, oder was weiß ich, was dert's! Er ist gleich hin! Gib dem Fettsack! Jawohl! Der feinste Trupp von Monsterkillern, den ich kenne. Der Wongel ist down! Wongel ist down! Down, Staffel! Ease pease lemon squeeze! Ja, das geht schon viel leichter von der Hand da. Also das andere ist ja total lächerlich gewesen. Auf geht's, durchrushen, wir müssen mal eine Stunde aufholen. Muss nachladen! So ist's recht, Kinder. Da geht etwas. Da seh ich Progress. Da seh ich Potenzial und ich seh Progress. Was haben wir da? Reflexvisier. Gib mir das. Oh mein, ja, okay, das können wir mal probieren. Probieren wir das einmal. Probieren wir mal das neue Visier, Alter. Was unser Zuhause ist? Mann, pass auf, wo du hinschießt! Rennt's mir nicht über den Schuh, sei jetzt, Zigeuner! Brauche Muni! Wie ist denn der da so schnell aufgekommen? Ja, wie weit kannst du hauen? Was ist denn jetzt wieder? Ich hör doch schon wieder einen Fetten. Ist da schon wieder ein Wongel? Wo ist der Wongel? Oh, was haben wir da wieder Schönes? Oh, lecker AK, oder was? Ein RPK, kann die was? Nein, die macht nicht so viel Schaden, das mag ich nicht. Der saubere Einzelschusskanone, das gefällt mir gut. Was haben wir da? Oh, ein M4. Ja, M4 ist aber halt schon. Andi, Türalarm! Der Dicke! Oh Gott, der Dicke kommt zu mir! Geh weg vom Dicken, Alter! Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, mir werden genatzt, mir werden genatzt. Okay, systematisches Ausrotten. Fetten hat's zerrissen. Ich seh hier nur. Ja, ich hab noch genug Munition. Null, null, Dicker, null! Au! Au! Du fetter Huren! Mit seine Wichsgriffen, die so groß sind wie ich selber. Wo geht's denn weiter? Ich hab keine Ahnung. Kann man da oben, kann man da was looten? Kann man da was looten? Weiß nicht. Ich hab, glaub ich, irgendjemand sein, ja, das war sehr lustig. Wow. Ich lach mich schlapp, Digga. Darum muss ich mich kümmern. Oh! Da, Erste-Hilfe-Schrank. Da ist der Erste-Hilfe-Schrank, Leute. Da können wir uns wieder auffüllen. Los geht's. Bam, Alter. Jetzt seht's ihr übrigens auch, deswegen hab ich auf Zeiten rücken müssen, dass ihr da hinten unser Leben seht. Das oben drei sind die anderen drei, der ganz links unten ist, bin ich. Mann. Da drüben ist was. Ja gut, wenn ihr sie nicht nötig habt zum Aufladen, dann geh ich halt wieder. Erreiche den Schutzraum. Wo waren wir jetzt wieder da? Uh, ein saubere Desert Eagle, den nehmen wir natürlich schon. Saubere Desert Eagle, die hat noch nie geschadet. Was ist da? Mun und Mun. Mehr Mun, mehr gut, Alter. Projekt 1510. Alter, ich muss wirklich schwer drüber nachdenken, ob ich nicht doch noch mal den Altschauer Berg besichtigen komm, bevor sie ihn einsperren oder bevor sie das Haus abreißen. Ach, wir haben ja schon im Schutzraum. Ja, absolutes Pro-Gaming. Easy. Easy. Jesus fucking Christ. Metal, Leute. Ja, easy, Alter. Birger, gegnerischen Schaden zugefügt, 12.780. Getötete Infizierte, Andi, 107. Das ist sauber, sauber eingerammt, Alter. Easy clap, easy, easy peasy. Ja, aber ich glaub, das ist, glaub ich, ist der Grund, also das ist, glaub ich, Absicht, dass du es so spielen sollst. Es ist mit Sicherheit auch machbar, von null, Level 0, sprichwörtlich weg, das auf Veteran zum Spielen, aber du hast es ja selber gesehen. Zwei Schläge und du bist tot. Und da haut dich der Fette und du verlierst ein Viertel Stricherl, das ist ja gar nix. Das ist ja lächerlich. F druckt man bereit. Nächster Abschnitt. Rein ins Kehrblech. Ja, aber so spielt es sich ganz geil. Es macht schon Spaß. Derzeit nicht, aber es ist schon cool. Dennoch, bis jetzt, muss ich sagen, noch keine 60 Euro wert. Weil es ist ja doch immer das Gleiche. So, Verderbniskarten. Oh, jetzt haben wir schon wieder zwei. Der Lockdown. Ja, das Wort, wenn ich noch einmal in meinem Leben hören muss, dann krieg ich's Kotzen. Ereignis. Du betrittst eine Hochsicherheitszone, in der viele der Türalarme noch aktiviert sind. Arbeite dich behutsam vor. Schweigen ist Gold. Herausforderung. Schließe das Level ab ohne Vögel. Vogel! Snitcher, Autoalarme oder Türen mit Alarm auszulösen. Also, Schleicher, Leute. Wie schleicht man? Schleicht's euch! So, was haben wir da? Nochmal Gesundheit, Heilungseffizienz, Ausdauer. Ich bin für Gesundheit. Toss a bullet to your snitcher. So, was haben wir da? Oh ja, jetzt kann man wieder einkaufen. Ich hoff, dass ich mir so ein Visier kaufen kann. Jawohl. Oh, jetzt hab ich schon 1900 so Punkte da ganz links. Hier spricht General Phillips, befehlshabender Offizier der Freien Siedlung. Weißt was, einen Schalldämpfer nimm ich auch mit. Gib mir einen Schalldämpfer. Dann, Heilung haben wir voll. Gibst mir Munition. Defi, Schmerzmittel. Und dann nehmen wir noch, was nehmen wir noch mit? Ja, ja. Bla, bla, ich hör immer nur bla, bla. Und saubere Granaten. Gibst du mir mal Granaten, die werft mir sauber rein, das wird ihm schon. So, den haben wir mit. Die haben wir noch laden. Was liegt da am Boden? Ein Desert Eagle. Was? Viermal Vergrößerung? Wenn ihr was braucht, nehmt es. Kann mir bitte irgendein Waffennarrischer sagen, ob das in echt geht? Dass ich das Visier auf ein Desert Eagle draufbau. Geht das? You serious? Wie kann ich das eigentlich wieder abbauen? Kann ich das nicht entfernen, das Ding? Stumm schalten. Vergrößerung. Jo, geht. Das geht wirklich? Okay. Ja, warum nicht? Na ja, Freunde der Sonne, haben wir soweit. Ja, die zwei kaufen neu. Uh, du hast aber, ja, scharfe Mieze. Ja, scharfe Mieze. Oh, hey, Mieze! Mieze! Tu mir den Holzfäller hin. Nein, sag's nicht, Birger. So, machen wir auf. Weg mit die abgefuckten Scheißhausviecher. Wir dürfen mal keine Alarme auslösen. Dann kriegen wir fünf. Ist schon zu spät. Ist schon vorbei. Schau mal hin, wie schnell dass der Fette umfällt. Das ist ein Unterschied wie Tag und Nacht. Da liegt übrigens Zeug umeinander. Was haben wir da? Beretta. So, so. Mal sehen, was hier drin ist. Oh ja, ungewöhnliche Auto-Shotgun. Was haben wir da? Kupfer liegt umeinander, sammelt man ein. Ich sehe mir das mal an. Alles looten, Kinder, alles. Was hammer da? A Pick-Gun. Was tut denn das eigentlich? Ich will ein Sollte passen. schnelles Zubehör. Ich hab kein. Ach, das is a Ding, das is a, was is denn a Pick-Gun? Das schaut irgendwie so aus wie, wie nennt man das? A Dietrich für d'Schlösser. Na, müssen mer schauen. So, was hammer da? Boah, leck, da kannst. Sackgasse. Jetzt is weg, die ganzen Zipfel, das is a Wahnsinn. Da schauen mer mal in die Bude ein, gibt's garantiert en Loot. Give me. Da gurkt irgendwas. Irgendwas gurkt da. Bin mir nicht sicher, was. Siehst schon, der Andi und der andere verstehen überhaupt keinen Spaß. Weiter geht's. Mal durchrushen. Nicht, ob mich jemand hören Sauber durchrushen. Unsere Siedlung ist verloren. Die Infizierten haben sich verändert, sind mutiert. Oder mal nicht geschmiert, der Fette. Ich wiederhole, Evansburg ist verloren. Keine Überlebenden. Irgendjemand hat mir den Ass gesaved. Was hammer da? Zufällige Standardkarte. Munition! Is die jetzt nicht aktiv? Das hab ich noch nicht ganz verstanden. Das behalte ich für mich. Was ist? Alter, der speibt einen Pfeil. Was hat denn der für ein Problem? Weiter geht's. Weiter geht's. Oh, Vögel, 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 Vorsicht! Wo bitte steckt ihr denn? Worauf wartet ihr noch? Achtung, Vögelchen. Bewegung. Da muss man vielleicht auch nicht so krass vorbeischleichen, aber Vorsicht, Vögel. Ihr lauft einfach vorbei, okay. Psst, leise. Psst. Okay. Das is mir schon wieder verdächtig zu ruhig. Jetzt hat mir halt einfach irgendjemand angeschossen, dann bin ich runtergefallen. Was hammer da gefunden? Nix, was ich irgendwie brauchen kann. Das nehmen wir sicherheitshalber mal mit. Ich hab nämlich das blöde Gefühl, dass mir gleich in eine Horde einlaufen. Oh ja, schön. Ich möcht was ausprobieren, Leute! Stopp! Schauen wir aus. Sauber alles durchsuchen. Ich will den gesamten Loot. Give me the loot. Irgendjemand ist schon wieder verprügelt worden. Der Top Dog. Lauft schon wieder allein voran. Was es hier für uns gibt. Leckt mich! Der erinnert mich ein bissel an Charger, muss ich sagen. Ah, geht schon. Geht schon vorwärts. Was? Irgendjemand soll ich heilen. Ich war nachlässig. Immer sauber in den Kopf reinzimmern. Immer in den Kopf reinzimmern. Wie bist jetzt du da reingekommen? Mag auch da rein. Bin eigentlich sehr zufrieden mit meiner M4. Ich mag gar keine anderen Waffen. Hier kommen wir nicht drum herum. Wie wär's mit drüber? Was, drumrum, drüber? Irgendwo müssen wir auf alle Fälle hin, Kinder. Irgendwo müssen wir hin. Also der Schwierigkeitsgrad ist fast schon ein gewaltiger Unterschied, gell? Also das ist ja schon fast etappenweise ein wenig. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Was haben wir denn hier? Oh, oh. I have a bad feeling about this. Mann, pass auf, wo du hinschießt. Oh, Mist. Sorry. I have a bad feeling about this. Leer. Muss nachladen. Haltet stand! Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Sieht aus, als wärst du tot. Ja, ja, grüß Gott, ich bin runnergefallen. Entschuldigung, Entschuldigung, muss weg. Entschuldigung, muss weg. Entschuldigung, muss weg. Ja, ich muss das besorgen. Polly! Schmerzmittel. Hot sich schon wieder fastgehalten. Hot sich schon wieder fastgehalten. Macht es fertig. Ich glaub, wir haben es überlebt. Was? Exploder untätig? Was für Exploder? Ja, da schon wieder. Oh, fuck. Das Zeug ist überall! Ein Kratzer! Bilde ich mir zumindest ein. Schon wieder ein Dicker. Wie lang müssen wir denn da bleiben? Muss mich ausruhen. Was ist denn da hier unten? Munition? M16? Nein, das mag ich ja alles nicht. Lass mich das. Muss ich noch mal Schmerzmittel Muss das versorgen. fressen. Die Frage ist, wo geht's jetzt weiter? Gehen wir da jetzt drüber? Geht's da weiter? Ich weiß es nicht. Da! Wir können uns in der Pumpstation verschanzen. Uh, nächster Schutzraum schon wieder. Da schnell gegangen. Ja, ich bin schon ein bissel angefixt, muss ich sagen. Ist schon ganz witzig. Rücke vor! Hier lang! Schmerzmittel heilt nicht, gibt bloß temporären Schild, das ist richtig. Ich glaub, es lauft sogar ab. So war's, glaub ich, früher. Bin mir nicht so hundertprozentig sicher, wo der Unterschied genau ist. Hey! Etwas hat mein Bein berührt! Hau bloß ab! Fast leer! Loot! Walker, ah, ist mir gestohlen worden. Tot nützt du uns nichts. Was haben wir da? V drücken, um zu zerstören. Nimm ich die Pickgun. Ich weiß zwar nicht, was die Pickgun kann, aber was ist das? Scheiß Schrotflinten, braucht kein Mensch. Braucht kein Mensch. Gib mir einen sauberen Loot. Schmerzmittel. Das brauch ich noch. Nehmen wir mit. Eine Blendgranaten brauchen wir nicht. Ein Defi nehme ich mal mit. Für was man auch immer den Defi braucht, aber wir werden sehen. Haut's hier schon wieder um. Ihr haut's mir sauber schnell. Sauber schnell haut's mir, ihr Kinder. Durch die Kampagne jetzt. Sauber durchrushen. Das fühlt sich gut an. Jawohl! Press F for respect! Müllpresse auf dem Todesstern. Ja, da hab ich auch kurz drüber nachgedacht. Tu dir nicht weh. 3500 Damage, besondere Infizierte getötet, der Andi hat 164 Zombies erschossen und der Top Dog 88. Ja, wird schon. Abgeschlossen. Brudi. Absolutäres, perfektes Pro-Game. Macht schon Laune. Das Spielprinzip ist so fucking simpel. Aber es macht einfach Laune. Jetzt bin ich halt gespannt, wie sich das entwickelt, wie man langsam stärker wird. Weil das da han die viel, da kommt ja nix. Ja, da rennst du teilweise 2, 3 Minuten umeinander und es kommen Zombies, die nicht einmal auf dich zulaufen. Richtig interessant sind ja die Stellen, wo eben diese Horden kommen. Ja, die wie jetzt da grad am Schluss. Und da musst du eigentlich schon wahrscheinlich, also nicht bloß wahrscheinlich, sondern musst sowieso dich absprechen mit deinem Team, wer da jetzt wo ist und so weiter und so fort. Oh, Verderbniskarten! Die Rückkehr des Teufels! Mike, was? Ich mach mal Platz. Musst nicht, ist eigentlich eh schon spät, du bist schon drin. Die Rückkehr des Teufels, Finale. Fliehe über die Brücke von Evansburg nach Finleyville, während dir die Horde im Nacken sitzt. Oh, oh. Mike, du kannst nicht, du kannst so nicht im Stich lassen jetzt. Und wieder mal keinen zurücklassen. So. Wähle meine Karte. Gesundheit, Munitionskapazität, Heilungseffizienz. Da haben wir Heilungseffizienz. Das heißt quasi, ja, ich glaub, ich versteh's schon langsam. Und je weiter du halt kommst, desto mehr Karten sind aktiv und desto stärker bist. Nach dem Akt werde ich einmal eine neue Runden starten und dann machen wir noch ein, zwei Dinge. Es ist eh schon wieder 9:45. What the fuck, Alter? Ja, das ist für mich aber ein schönes Zeichen, dass das Spiel gut ist. Haben wir Spaß. Weiter geht's. Da geht noch eine Runden. Da geht einem noch eine Runden. Wer ist denn da drin? Oh, wir sind alle ein bissel gefickt, Alter. Lad's euer Leben wieder auf. Zack. Munition mitnemme. Jawohl. Was hammer? Granaten, a Schmerzmittel nemme mer mit. Passt. Hammer gut dabei. Da hammer mir gut dabei. Alle bereit? Hammer alle bereit? Aber jetzt sag ich, ich glaub, es geht schon wieder los. Ich glaub, es geht schon wieder los. Der Top Dog versteht keinen Spaß. Das oder schwimmen. Und, hat irgendwer eine bessere Idee? Dachte ich mir. So, mir müssen da quasi über die Brück drüber. Wie wär's, wenn wir dann mal unsere süßen Hintern über den Fluss schaffen? Rover 2, Team unterwegs zur Sprengung der George Washington Bridge. Können nicht warten. Hört ihr mich? Wir müssen weiter. Da war a Dicker hinten, hab en da schießen müssen, Entschuldigung. Ich hab ehrlich gesagt net so richtig den Plan, wo mer hin müssen, aber das werden mer jetzt dann gleich rausfinden. Oh, müssen mer das da zusammenschießen, nemm ich an. Ja, müssen mer. Oh, oh. Die Horde! Da is der Dicke. Oh, der Dicke is wütend. Wo seid's denn ihr? Sollen mer mir net... Alles okay, Schätzchen? Sollen mer net laufen, währenddessen uns die... Okay. Sollen mer mir net laufen, währenddessen diese Horde kommt? Leit, kommt's mal. Oh, Scheiße. Leit, kommt's mal mit. Bewegung, Bewegung, bewegen und schießen. Bewegen und schießen. Los geht's. Da. Los, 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 raus da. Raus aus dem Loch. Wo bist du hin? Au! Hope One, hier ist Rover 2. Bewegung, Bewegung, Bewegung. Washington Bridge. Bewegung über die Brücke. Scheiße! Oh, ich kann den Dicken nix tun. Fuck. Bewegung! Bewegung! Oh mein Gott! Wir müssen die Fähre nehmen, um rüberzukommen. Ich muss das versorgen. Da, jetzt kommt der Fette auch noch. Nähern uns der George Washington Bridge. Rover 2, wenn ihr da draußen seid, dann rennt. Bewegung! Da, glaub ich, kommt noch a Fetter hinten rein. Ja, hab ich genau gesehen. Hab dich genau gesehen, dicker Mann. Wie viel Schuss hab ich noch? Weiter geht's, weiter geht's, weiter geht's. Wer ist denn da so weit vorn? Der Top Dog ist so weit vorn. Zusammen sind wir stark. Oh, der Pfeilsepp, der Pfeilsepp! Mister Top Dog, du bist a bissel zu weit gelaufen. Ich weiß net so recht, wo mer hin müssen. Leider einer da. Ah, der Andi ist down! Lade nach! Das hier? Das ist mein dankbares Gesicht. Alter, mir geht Munition aus. Top Dog! Hier wird nicht gefaulenzt, Soldat. Top Dog! Aufsteh! Aufsteh! Könnte Nachschub gebrauchen. Wir müssen mal weiter. Leute, wir müssen mal weiter. Waffen leer. Das wird eng, das wird eng, das wird eng. Luftballons auf dem Rumpfplatz. Ich fürchte, dass wir uns da ein bisschen bewegen müssen. Kavallerie kommt. Oh, Scheiße. Die Brücke ist gefallen. Oh, Scheiße. Wenn ihr nichts zu tun habt, helft mir doch mal. Hilfe, Hilfe! Ich hab die Dicken getötet! Ich helf dir schon. Danke, Kleiner. Was soll nur aus dir werden? Hier wird nicht gefaulenzt, Soldat. Ich schau, ob ich die krieg, bevor sie mich umhauen. Ich probier's. Danke. Abflug jetzt! Abflug! Wo is dann der Security Room? Ich brauch Moon. Gebt's mir halt Moon dann. Könnte ich brauchen. Ja, 50 Schuss helft mir aa kan Scheiß net weiter. 50 Schuss helft mir net weiter, was is noch drin? Positionen, bis alle da sind. Ihr seid da. Was? Mir müssen da irgendwo in ein bestimmtes Gebiet, oder was? Versammle das Team. Mir müssen da zu dem. Oh, Scheiße. Oh, fuck. Mir müssen in eine ganz andere Richtung. Einmal Schreihals, ja. Los geht's. Los geht's. Move, move, move! Kriegen mir hin, oder? Oh, leck, ja, der fette Gatling Gun. Jawohl! Gib ihm! Brrr. Ich mag aa schießen. Zeit für sowas. Das Schiff versenken. Bringen wir's hinter uns. Da kennen's kommen. Jawohl, da fetzt euch davon. Habt's en Dreck! Ah, habt's en Dreck! Oh, der Dicke! Habt's en Dreck! Ihr Arschlöcher, ihr Fotzengruben! Peng, peng, peng. Peng, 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 peng. Am allergeilsten is ja, dass ich einfach draufhalten kann. Und es is scheißegal. Ja, das is Tier 1 of the Bockfotzen Gatling Gun. So, gibt es da was zum Holen? Gibt's da Resis? Hallo, wer hat's denn Sie? Wer sind denn Sie? Haben Sie Munition für mich? Ja, da. Easy, Alter. Ich weiß net, was da lacht, aber lass mich in Ruhe. Das behalte ich für mich. Schalldämpfer. Schalldämpfer. Was passiert jetzt? Ich nemm Gatling Gun! Ich nemm Gatling Gun! Was lacht denn da so behindert? Der Top Dog is schon wieder hie! Die Tarantula ist gefallen. Ich helfe dir. Ich glaub, mir müssen irgendwas in die Luft sprengen. Seh ich das richtig? Klauben du auf. Klauben du in aller Ruhe auf. Ich lass keinen durch. Tu dich net obi. Tu dich net obi. So, mir müssen zum Top Dog. Seh ich das richtig? Platziere den Sprengstoff. Platziere den, mir müssen mehrere so Sprengstoff platzieren. Ja, gut. Kriegen mir hin. Holen mir den Top Dog. Los geht's. Fuck, ich bin net wirklich so gut wie tot eigentlich, gell? Gehen wir's an. Holly! Lade nach. Oh, tut mir echt leid. Ich lade nach. Weg! Vielen Dank auch. So, systematisch. Einen obi, Sprengstoff platzieren. Hey, was hab ich dir denn getan? Los geht's, Leute. Müssen mir noch eins obi. Was soll das, Mom? So. Oh, den Dicken müssen mir killen. Den Dicken, den Dicken. Oh. Brauche Muni. Au! Keine Munition mehr. Weg mit deinen Krabbelgrabschern. Immer schön. Weg mit deinem was, Grabschern? Eher friert die Hölle zu, als dass ihr Arschlöcher mich besiegt. Den Satz hab ich vom Wongel auch schon ein paar Mal gehört. Oh, der Dicke, oh, der Dicke, ich hab net viel Mun. Ich hab net viel Mun. Letzte Ladung. Er ist down. Oh mein Gott, was ist das? Oh mein. Gib mir kurz Deckung. Okay, jetzt wird's. Oh mein Gott, wie soll man da ohne Munition runnerkommen? Aber so wie die sehe ich sicher nicht aus. Nur ein Rückschlag. Nächstes Mal. Ja, das ist gar nicht so einfach. Das is gar net so einfach. Genau, genau der richtige Schwierigkeitsgrad-Level. Genau so soll's sei. Genau so. Ja, is net einfach. Das muss jetzt schneller gehen. Wir müssen uns da wirklich, wir müssen das Ding explodieren lassen, dann sofort über die Brugg ab und immer geh, schießen, geh, schießen und nie ewig auf derselben Stell umeinander, kriegen wir schon hin. Den schafft ma noch. Und wenn's das Letzte is, was ma heit dun, den Abschnitt schafft ma heit noch. Kartenauswahl. Glück. Erhalt von 25 bis 50 Kupfer zu Beginn jeden Level. Na. Munkapazität. Ich nemm Munkapazität. Das sag ich. So, Kinder. Sauber eikaufen, Munition mitnehmen, voll machen und vor allem Heilung. Heilung is das fucking A und O, Alter. Nehmen wir mal Munition zur Rüstungsdurchdringung mit. Na, eher mit dem Teil. Munition zur Rüstungsdurchdringung. Was genau tut das? 100 Prozent Kugeldurchdringung. Das hat ja noch nie geschadet, Alter. Und einen verlängerten Lauf. Was tut der? Die Reichweiten erhöhen. Das is mir eigentlich. Boah, leck, was is denn das? Is das net en Rambo? Is das net en Rambo sei Mähmaschin? Net ganz, gell? Das is ein modernes Ding. Naja, gut. Müssen vorbereitet sein. Mir gefällt die M4 ganz gut. Tut die net weh. Dann tät ich sagen, Kinder, schauen wir aus. Der Top Dog rennt ein bissel gegen die Wand. Ich weiß nicht, ich glaub, der is AFK. Nein, is er doch nicht. Auf geht's. Ausrücken, Leute. Kriegen wir hin. Los geht's. Dort ist die Brücke. Und, hat irgendwer eine bessere Idee? Jawohl. So. Folgen Sie mir unauffällig. Wie wär's, wenn wir dann mal unsere süßen Hintern über den Fluss schaffen? Süße Hintern über den Fluss. Team unterwegs zur Sprengung der George Washington Bridge. 100 Prozent Kugeldurchdringung. So. Gehen wir es an. Seid alle da? Da drüben. Draufschießen. So. Und jetzt seid um mich. Bewegen und schießen, bewegen und schießen, bewegen und schießen. Phillips, sitzt du auf den Ohren? Wir sind an der alten Washington Bridge und haben Höllenkreaturen im Nacken. Over. Der Dicke hinter uns, der Dicke hinter uns. Oh, der Dicke haut natürlich wieder mich, wen sonst. Der is einfach grantig auf. Bam. Alter, kickt er mich einfach ins Eck hinten. Was is los mit ihm? Der Dicke muss sterben! Okay, vielleicht sollt ich einmal das tun, was ich auch gesagt hab, nämlich bewegen und schießen. Bewegen und schießen. Betritt die Fähre, Kinder. Hopp, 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 hopp. Sind gleich da, Kinder. Kriegen wir hin. Alles okay, Schätzchen? Nähern uns der George Washington Bridge. Rover 2, wenn ihr da draußen seid, dann rennt. Wir können nicht warten. Wir müssen die Brücke sprengen. Die Granaten explodiert bei Aufprall. Gut, geben wir uns einmal ein Moment. Ich muss da ein Pflaster draufkleben. Sicherheitspflaster. Kriegen wir hier wieder. Rush B. Full Russen Rush B Mode. So, versammle das Team. Ab zur Gatling. Ab zur Gatling. Ab zur Gatling. Das lass ich mir nicht nehmen. Damit Ab zur Gatling. Give me the Gatling gun. Ach, die Gatling kann man aufbauen. Munition sporen! Munition sporen, Kinder! Höchstens mit der Secondary. Tu den Dicken weg! Du kannst einfach reinehalten, Mike. Einfach draufhalten, das Ding wird net heiß. Das Ding wird net heiß. Einfach draufhalten. Einfach draufhalten. Okay, vielleicht soll ich mir die Munition auch sparen. Die Frage is jetzt halt, wann gehn mer? Wenn die dot sin, gehn mer. Los geht's. Schießen und bewegen. Hopp, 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 hopp. Hopp, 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 hopp. Ich weiß bloß net, wo mer do obi kommen. Do kommen mer obi. Sin alle do? Los geht's. Ernsthaft, Schätzchen? Hopp, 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 hopp. Stockwerk obi, Stockwerk obi, Stockwerk obi. Move, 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 move. Und den ersten Sprengstoff hingelegt. Verdammt, Harley! Brauche Muni! Angst, was diese Schweine mir angetan haben! Brauch Muni! Scheiße, ich hab schon wieder keine Munition net. Weiß ich net, wie man zu dem Sprengstoffding da hinkommt. Gibt's da irgendwo einmal Munition zum Aufklauben? Das tue ich mal hier hin. Gib mir kurz Deckung. Die Sache gefällt mir gar nicht. Munitionskisten gefunden. Platziere den Sprengstoff. Ja, aber wie? Wer hat denn einen Sprengstoff? Andi! Mike! Ich hol einmal den Mike, ich probier's. Bin mir nicht ganz sicher, was mit. Irgendjemand hat einen Sprengstoff. Doch, der Andi hat einen Sprengstoff. Fertig! Jetzt weg hier! Weg hier! Soap One. Wenn ihr endlich mit den Spielchen fertig seid, Jetzt müssen wir uns wirklich bewegen und aussehen. Glaubt, Mund zusammen und Bewegung. Gehn mer, gehn mer, gehn mer, gehn mer, gehn mer, gehn mer. Buam, gehn mer. Zurück zur Gatling Gun. Back to the Gatling Gun. Hopp, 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 hopp. Hopp, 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 hopp. Kommt man da raus? Jetzt, fuck, da kommt man nicht raus. Nicht mir nach, ich bin Orientierungsloser. Ich bin Ahnungsloser, nicht mir nach. Oh Gott, da kommt der Dicke. Wir haben schneller bei der Fette. Wir haben doch nicht schneller bei der Fette. Ja, super Geschichte. Abflug. Gib mir mal Schmerzmittel. Schmerzmittel. Lass den Fetten einfach in Ruhe. Top Dog ans MG! Top Dog ans MG! Oh mein Gott, laufen! Laufen, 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 laufen! Bewegung! Wir müssen mit dem Andi hochhelfen. Ich glaub, der Andi ist gestorben. Na was? Das war knapp, Alter. Miss Selina! Hopp, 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 Christi, schöne Grüße aus Kassel, du Sack. Schöne Grüße auch an den Chat. Schöne Grüße an die Miss Selina. Zuhören jetzt. Peng. Scheiße. Peng, Scheiße. Was ist denn das? Hey, Arschlöcher! Lass mal, ich mach das. Die Musik ist geil. Pfirsiche. Natürlich muss die super coole Undercut Pink Hair Tussi sein. Yeah! Er is cool, er taugt mir. Raus aus meinem Haus. Geile One-Liner. Smörgåsbord! Töte mindestens einen aller Nicht-Boss-Mut... Was? Nicht-Boss-Mutationen. So, das war der Abspann, durchgespielt. Raus simmer. Sprengi, recht hast. Hey, was soll ich sagen? Also nach anfänglichen Schwierigkeiten, das is echt in Ordnung, Alter. Das is echt in Ordnung. Perfekter Zeitpunkt, das is Punkt 10. Selbstsicherer Killer, also ich muss nur ein paar Donations lesen. Zum Freischalten. Selbstsicherer Killer, Doc-Charakter, Hoffman-Charakter, Carly-Charakter, Jim-Charakter. Der Jim gefällt mir. In der Zombie-Apokalypse muss man einen Vollbart haben. Sonst stirbst. Also ganz ehrlich, ich hab Spaß. Hab ich jetzt nicht damit gerechnet. Ich hab eigentlich gemeint, dass das, find ich nicht schlecht. Find ich nicht schlecht. Die Vögel. Ereignis. Große Krähenschwärme haben sich hier versammelt, um mit den Leichen ein Festmahl zu veranstalten. Wenn du sie aufschreckst, könnte dir das die Horde auf den Hals setzen. Sollen wir noch einen Abschnitt, macht man noch. Also bis zum nächsten Sicherheitsraum. Gehen wir noch durch. Und die Karten haben wir schon ein paar Mal gehabt. Level abschließen. So, ich hab wahrscheinlich wieder dieselben Karten und die muss ich mir am Anfang halt, wahrscheinlich kann man sich die freischalten, dann hast andere zum Auswählen und wirst dadurch stärker in deinem Durchgang. Jetzt glaub ich, hab ich's auch langsam verstanden. So, ich bin wieder mal 10 Prozent Munitionskapazität, weil Munition ist einfach fucking alles. Der Mike ist schon raus! Das heißt, wir haben ja der Bot, der Hollybot. Hope ist gesichert, aber viele unserer Leute sind noch da draußen. Also mit Bots spiel ich nicht. Nein, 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 mit Bots spielen wir nicht. Raus! Nein, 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 mit Bots spielen wir nicht, Alter. Da lad ich lieber nochmal zwei Leute. Da lad ich lieber nochmal zwei Leute. Wo sind Leute? Oh. Shanda hat eine Lieferung bekommen. Das ist deine Chance, ein wenig aufzurüsten. Wir müssen uns ein bisschen upgraden, glaub ich. Weiß es nicht. So, jetzt passen wir auf. Tu mir Neo einladen, haben wir vorher schon gehabt, ist mir wurscht. Einen Andi laden wir auch noch mehr ein, weil's mir einfach wurscht ist. Der Top Dog. Schau mal, ist der Neo noch da? Neo! Husefuck! Neo! Einer mit dir jetzt! Währenddessen kann man mal noch mal schauen, ob ich da irgendwelche Freundesanfragen hab. Neo, Bandelkramer, Atoko-san sind nicht im Spiel. Freundschaftsanfragen sind einfach keine da. Xbox-Freunde. Neo hat sich dem Spiel. Ah, Neo, da, schau gern hin. Jawohl. So, weißt du, was wir jetzt einmal schnell schauen? Einfach nur, weil's mich interessiert. Irgendwo kann man da. Quickplay? Nein, das ist es nicht. Was ist denn das da? Oh, der Neo ist schon kampferprobt. Wir sind alle noch am Anfang. Neo, Pro-Gamer, was ist mit dem Top Dog? Mag der Top Dog nimmer. Wen lad ich denn dann ein? Keine Freunde zum Einladen verfügbar. Das ist aber nicht nett. Das ist aber nicht nett. Anscheinend braucht es nur eine kleine Anpassung. Sozial. Muss also doch Xbox-Freunde, Neo, Andi, Bandelkramer nicht im Spiel, han alle nicht im Spiel, Xbox-Freunde. Mike! Mich hat's aufgeheitert. Mike, einer jetzt mit dir. Zefix. Wir brauchen noch jemanden. Mike! Mike! Wo ist der Mike? Mike! Einer jetzt mit dir! Wo ist er? Na, Xbox-Freunde? Mike, da ist er. Freund anschließen. Profil, Freundschaftseinladung senden. Freundschaftseinladung senden. Wo? Mike, wo? Ich kann doch nicht beitreten. Ich check's nicht, wieso nicht? Ich hab dir doch einen Inv geschickt. Freunde hinzufügen, Freunde hinzufügen. Gesendete Anfragen. Das ist so behindert. Dann join ich dir und die anderen zwei kommen. Ich weiß nicht, wie ich mich online schalt. Ich sag das, wie's ist. Ich sag das, wie es is. Ich join jetzt an Mike ummi und an Neo und an Andi nehmen mit. Zwei verschiedene Freundeslisten in einem Spiel. Super Idee. Das ist genau das, was mich ein bissel verwirrt, Sprengi. Ist genau das. Exactly this. So, jetzt, wenn wir beim Mike sind, das is ein bissel bleed, aber das is bei den Lobbys immer so. Das is ein Riesengeschieß, bis irgendwann einmal geht. Das nervt mich zu Tode. So, jetzt nochmal. Neo, beitreten. Andi, beitreten. Ich hoff, dass das ankommt. So, mir schauen uns dabei, bis der Neo herin is, schauen mir uns an, was für Karten, dass wir uns kaufen können. Das muss man doch drücken, um Karten zu bearbeiten. Und ich? Kampagnendecks. Deck erstellen, Anfänger. Selbstsicher Killer. Wenn du oder dein Team eine Mutation tötet, verleiht dies bis zum Ende des Levels 1 Prozent Schaden. Bis zu 15 Prozent. Nahkampfangriffe heilen Gesundheit, is auch stark. Wie kann man das dann nicht? Ja, da kann man ja. Mehr Karten hab ich ja sowieso noch nicht und tu ja alle rein. Wir haben auf alle Fälle da schon neue Karten. Wie kann man sich Karten freischalten? Änderungen am Deck speichern, ja. Na. Das Deck tun wir löschen. Ja, wenn ich da auf Entfernen drück, passiert einfach gar nix. Ja, super. Wird schon passen. Han alle herin? Jawohl. Mike! Sie können das Spiel starten, oder muss ich das mal? Weiß ich nicht. Wiederauferstehung, vollständige Säuberung. Null fährt vor, drei, das wird. Kann man das, kann ich da nicht, wieso kann ich das nicht löschen? Durchlauf erstellen. Muss ich einen neuen Durchlauf erstellen. Okay. Startpunkt wählen, vollständige Säuberung. Den kleinen Abschnitt, den macht man noch und dann ist Schluss für heute. Mag ich nämlich selber noch sehen. Durchlauf erstellen. Kann ich nicht. Wieso kann ich das nicht? Mike, kannst du einen erstellen? Das is so bescheuert blöd gemacht. Unglaublich. Unglaublich. Mike, du musst das Ding erstellen. Hilft nicht. Auf Tab, Kampagne, Durchlauf erstellen, Rekrut, Akt 1, Startpunkt, vollständige Säuberung. Den müsstest du auch haben, weil du ja auch grad dabei warst. Und dann auf Durchlauf erstellen. Oder einfach bei vollständige Säuberung da drin auf Weiter klicken. Das kann ich. Ah, oder schon. Guter Mann, press F für Mike. So, währenddessen les ich einmal, ich hab wahrscheinlich so viele Donations übersehen, ich war ein bissel abgelenkt, Leute, es tut mir so unfassbar leid. Ich lese vor. Der alte Jager, merci für den Euro. Rotpunktvisier ist möglich auf einer Pistole oder auch Revolver, aber bei der Desert Eagle, die eh schon mehr zwei, wie, was? Wie Kilogramm hat, macht ein großes Zielfernrohr keinen Sinn, weil Rückstoß zu groß ist. Denk ich mir schon. Es schaut ja irgendwie seltsam aus, als tät's nicht zusammenpassen. 555, Nase, ein Zehner ist zwei und du weißt es. Diesmal mit Nachricht. Verfolg dich seit Bavarian Sepp, mach weiter so. Alter, das ist lang. Das ist Minimum 2014. 55 Nasenmann, merci dir. Der Russe des Vertrauens, der Birger, Tipp vom B-Rusher, Rush A. Was? Die Zombies sind meine Kollegen, die alle B wollten und wissen deshalb, was du vorhast. Grüße an Kalle. Das heißt quasi, die Zombies sind quasi alles Russen, die alle B rushen wollen. Nachtgeschichte Express, den hab ich noch gelesen. Merci für den Euro. Hab ich doch gar nicht so viel übersehen. Russenmann, 55 Nase, der alte Jäger, fühlt euch geküsst. Ich hoff, ihr seid noch da. So, weiter geht's. Ich nehm den. Infizierte sind ganz besondere Beute. Ja. Und das neue Deck mit den zusätzlichen Karten. Yay. Nice. Ja, das mit dem Kartensystem ist schon ganz nett gemacht. Das soll quasi so ein bissel so einen Progress suggerieren. Wie spannend das dann natürlich ist, wenn man die Kampagne einmal durch hat, ist dann natürlich die andere Frage. Wird sich herausstellen. Also ganz ehrlich, für einen Monat 1 Euro Game Pass, wo das Spiel drin ist, ist nix kaputt. Für 60 Euro ist zu viel bis jetzt noch. Aber für 1 Euro. Pff. Oh, selbstsicherer Killer. Oh, zusätzlicher Damage, Alter. Mehr Damage, mehr gut. Ich muss voll viel Karten ziehen. Ah ja, vorher hat sich das langsam über die Zeit aufgebaut. Jetzt kann ich dann. Ah, okay, verstehe. Verstehe. Wir nehmen Nachladegeschwindigkeit, wir nehmen Heilungseffizienz und wir nehmen kritischer Gesundheit. Töten, stellst du eine Gesundheit wieder her. Und Munitionskapazität bereit. Ja, jetzt hab ich's langsam verstanden. Jetzt hab ich's langsam verstanden. So, was hammer jetzt für Waffen da? Was hat er für Waffen? Wieder das Ding, ja, das is net schlecht, aber da kauf ich mir ganz ehrlich, da kauf ich mir lieber ein Visier dazu. Wieso gibt's denn da manchmal kein Ding net? Gewöhnlich Scharfschützengewehr. Nachladegeschwindigkeit. Kauf ich mir, scheiß drauf. Was hammer da? Plus Handhabung, kauf ich mir. Dann zweimal Schmerzmittel. Wieso kann ich bloß einmal Schmerzmittel tragen? Versteh ich net. Und dann hammer da unten noch. Was is das? Erste Hilfe. Was is das? Pickgun. Ich nemm mal ein Pickgun mit, damit nix passiert. Warum kann man sich da manchmal ein Visier kaufen und manchmal net? Das is auch random. Keine Ahnung. Weiß jetzt auch net, gell? Also, Kimmy und Korn. Ja gut, die Kimmy und Korn is net so schlimm. Was hammer da noch? Was hab ich für Waffen? Sieht man das irgendwo? Hoppala. Ein M1A. Die schäbert schee, das mag ich. So, sind wir bereit? Andi, Neo, Mike. Wie schauen wir aus? Springer, 360 No-Scope. Der Neo hat ein Pickgun, wenn's war. Passt, ich hab auch net dabei. Leute, bevor es zu spät ist. Ja, Meister, wir sind mal unterwegs. Wir sind mal unterwegs. AK 47. Ich glaub, is aber auch fett, brauchst du mich net da wieder. Und der Andi hat ein Mun-Paket. Hört sich auch gut an. Der Mike, mein ich, der is noch am Einkaufen. Was is da? Da liegt nur ein Pickgun am Boden. Mikey, hast du wieder die lilahaarige Undercut-Tussi gesehen? Bevor du net einen 360 No-Scope hinlegst, geht's net los. Tu dich net runner. Das war das internationale Zeichen für los geht's. So. Das geht doch noch net los. Laut Mike geht's doch noch net los. Das geht zu jetzt. Net in den Chat einschreiben, laufen. Laufen und Peng Peng. So, wo sind wir? Wo sind die Husos? Fackel, da drüben! Wer Behinderte schießt denn da Fackeln in die Luft? Das hat in der Zombie-Apokalypse noch nie irgendwas geholfen. Da is Loot, Domi, riech's. Ich rieche. Da net. Was is da? Ah, da kann man aufmachen. Okay. So, Leute. Everybody's ready to shoot them in the face. Achso, das sind unsere. Alter, wie langsam schießt die M4? Die M1. Das is ja Wahnsinn. Ja, Wahnsinn, da schlag ich ein. Ich wünschte, es gäbe einen anderen Weg. Ich mein, sie fühlt sich geil an mit ihrem einen Schuss, aber wenn da 5 Millionen Zombies kommen, dann leck mir am Arsch. Was grunzt denn da drin schon wieder immer noch? Zielt auf den Kopf. Oh, oh. Was war denn das? Hat die die jetzt zum Gurgeln gepackt, oder? Okay. Hätt ich mal die AK genommen. Ich weiß net, wer's war. Brauch ich. Da kommt noch ein Dicker! Da kommt ein Dicker! Schießt dem Dicken seinen riesen zackigen Pimmel ab, Alter! Ich weiß nicht, wo müssen wir überhaupt hin? Was ist denn jetzt wieder passiert? Da kommen lauter. Gottes Willen, was ist denn das? Den haben wir doch gar nicht gehabt. Das ist ein Miniboss! Miniboss! Ah, er ist wütend! Ah, au, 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 ich lauf davon! Dieses Mal hatten wir Glück. Wo schießt du hin? Immer auf die ruhigen Bunker schießen! Aber wenn ich nix seh, aber egal. Es wird schwächer. Gib ihm! Hat's ihn schon. Hat's ihn schon, den groben Fettsack. Schau dir noch, Alter. Hier ist Hope One. Wir richten eine Triage ein, bis wir die Verletzten zurück nach Hope bringen können. Trefft euch mit dem Team in der Bibliothek. Rettet so viele wie möglich. Okay. Wir brauchen. Kriegen wir hin. Hope One. Give me the safe room. I need the safe room. Und Loot. Oh, da ist Loot. Ich hab Loot gefunden. Das nehme ich. Brauch Schuss. Brauch Schuss. Entschuldigung. Oh, ich hab Erste-Hilfe-Kisten dabei. Da hauen wir uns aber zuerst noch schnell das Schmerzmittel ein. So, das nehmen wir mit. Ich höre. So, ich wollte noch was loswerden. Weiter geht's, Kinder. Evansburg ist verloren. Immer systematisch vorgehen. M4 Carbine. Nimm ich lieber mein M4 wieder. Sag ich dir, wie es ist. Kannst du nicht dazu sagen? Sag ich dir, wie es ist, dann nimm ich lieber mein M4. Oder sollen wir mit Schrotflinten ausprobieren? Ich probier mit Schrotflinten aus. Ah, ja, schaut auch gut aus. Das ist weder mein Problem noch Schaut gut aus. Ich weiß net so ganz, wo mer hin müssen. Ich werde über deinen kleinen Ausflug hinwegsehen. Irgendetwas hab ich gefunden. Aber im Moment hast du einen Auftrag. Also erledige ihn. Hope One, out. Die is schon aa, gell? Ich hör was. Aber das Nachladen is a bissel behindert. Muss ich schauen. Was hammer da? Oh, Machete. Saubere Machete. Das brauch ich. Keine Ahnung, wo mer hin müssen. Sag ich dir, was is. Ein Schlitz, ey. Da schaut's doch gut aus. Los, nicht Was is denn das für ekelhafter Scheiß? Was war denn das für ekelhafter Scheiß da an der Wand? Kommt her, aber das glaubst du doch selber net. Nein, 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 nein. Oh, da hat's irgendjemand, irgendjemand hat's. Ein Beschuss! Tut mir leid. Hammer Neo, hammer schon außergewangelt. Bereit oder nicht? Immer außerwangeln. Ärger. Was is hier? Der komische Scheiß da an der Wand, du. Was is das? Jetzt leise. Was? Was is das? Alter, die schießen aus der Wand aus und, oh, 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 oder wie steht das? Das reißt. Gefällt mir gut. Gefällt mir sogar sehr. Oh, da is so ein roter Typ. Ah! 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 Er mag mich essen! Er mag uns beide essen! Arschloch. Absolutes Arschlochviech. Abflug. Abflug, Kinder. Wir brauchen den Sicherheitsraum. Munition! Ekelhaft. Was hammer da? Erstmal sauber ins Gesicht eingeschossen. Das Allerwichtigste. Oh, da haben ganz viele Dicke. Ich mach mich so. Vielleicht is er so dumm. Vielleicht is er so dumm. So, das tut einer gar nichts. Okay, auf 800 Kilometer mit der Schrotflinte is er vielleicht auch nicht so schlau, aber. Hashtag amputiert. Neo, recht hast. Ab in den Chat, Hashtag armputiert. Armpute. Aber wo müssen wir hin? Oh, 30 Meter, öffne die Rolltür für die Horde. Oh, Leute, prepare! Prepare, wie viel Munition haben wir? Ah! Was in Gott sei... Nein, jetzt hab ich das Ding nicht gesehen da. Oh mein Gott, es geht los! Es geht los! Ihr lasst mich doch nicht zurück, oder? Nicht hier! Hinter dir! Andy, wo schaust denn du hin? Oh mein Gott! Keine Entschuldigung. Nachladen. Ich helfe dir, Walker. Ich helfe ihm! Danke für deine Unterstützung. Ja. Ich heil mich. Mal draufspucken und gut. Es gibt eh kein Friendly Fire. Schieß einfach rein in den Haufen. Rein in den Haufen! Da hinten ist ein Dicker! Gott. So, eine in die Rolltür. Warum hat's denn alle so blutig? Gott sei Dank. Oh, jetzt wird's jetzt finster auch noch, seh ich das richtig? Ah! Ihr lasst mich doch nicht zurück, oder? Gut gemacht. Scheiße, Charlie! Pass auf, wo du hinziehst! Diese Scheiß... Alter, Alter, ich mag... Naja, ich sag lieber nicht, nach was das ausschaut. Wie von deiner Ex, Alter. Was ist denn? Wir müssen die Leute retten! Mike! Heilung nicht vergessen, Leute. Da haben wir was. Hört mich jemand? Hilfe! Das nehme ich. Verbände. Verbandszeug. Ganz furchtbar viele Verbände. Das ist kein Problem. Da muss ein Pflaster drauf. Zusätzliche Karten, Munition. Nicht so schlimm. Alles looten, Kinder. Alles looten. Blendgranaten. Da! Helft mir! Irgendjemand muss ich noch helfen, aber ich weiß nicht wo. Doch, da ist noch einer. Vielen Dank. Hat ebber Moon, schreibt der Neo. Ich weiß, also ich hab keine. Ich weiß ja nicht, wie man welche droppt, keine Ahnung. Kann man Munition droppen? Geht das? Einstecken. Gut gemacht. Also, was brauch ich für Munition? Alter, natürlich hab ich Munition da schon. Könnt ihr vielleicht brauchen. Ein Glückstag. Beschissen. Man kann tatsächlich Munition droppen, das ist schon nett. Achtung, für Noob-Sekunden, was heißt droppen? Fallen lassen. Aus seinem eigenen Inventar quasi. So, was müssen wir jetzt da? Hier, Muni. Haben wir jetzt super Best Friends oder was? Was ist denn das? Check nicht ganz, wo wir hin müssen. Was ist das? Wir brauchen wohl Licht. Wo geht's denn weiter? Wir brauchen wohl Licht. Ja, wie? Hallo? Muss ja da herin irgendwie weitergehen. Oder? Bei mir nimmt das nur Platz weg. Hier, bitteschön. Jemand braucht wohl Nachschub. Keine Zeit für Pfeifen. Ich hab dem Dicken einfach einmal gerade noch gefehlt. Mal eine gesammelt. Der muss ja da auch irgendwo einerkommen sein. Ist der da einfach durch die Holzwänd gekrabbelt, oder was? Drop the beat. Ja, wo geht's jetzt weiter? Gehen wir mal wieder aussi. Gehen wir mal aussi zu nochmal. Ich schau mal aussi nochmal. Da, lass es. Es muss ja irgendwo einen Missionsmarker geben, oder? Wir haben ja bloß in dem Drogeriestore da gewesen. Vielleicht gibt's gegenüber noch irgendwas? Kann man da vielleicht irgendwo rein? Ja, das war zu wenig offensichtlich. Mister Neo, du bist der fortgeschrittenste Spieler. Wo geht's denn weiter? Und was haben wir da? Verlängertes Magazin. Das hilft mir überhaupt nichts. Licht an. Oh shit. Lasst euch hier da draußen nicht killen. Da müssen wir. Was ist jetzt? Haben wir's schon. Entschuldigung, war ich behindert. Beeilung! Ja, ist aber ein bisschen unklar. Gut, dass ihr da seid. Ist ein bisschen unklar. Dachte, es wären noch andere da. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bitte um einen Applaus für den Mike, für den Andi und für den Neo. Und ich hoff, mir ist keiner bes, dass das mit... Oh, was? Und ich hoff, mir ist keiner bes, dass das nicht so hundertprozentig hingehaut hat mit dem Impfen. Ich werd mich bis zum nächsten Mal auf alle Fälle damit befassen, wie ich meinen scheiß Account online krieg. Vorsicht, Obacht vor der Wand, Mumu. Der Winky, das ist das Allerwichtigste. Birger, Wiederbelebung in drei. Getötete Infizierte Andi 70, Mike fünf, was? Fünf Mutierte, glaub ich. Ja, das macht schon Laune. Tu dich mal nicht runter. Also, absolut, ich möcht keine Werbung, aber es macht schon Laune. Tu dich nicht hinunter. Es ist ein modernes Left 4 Dead. Ziemlich gut gemacht, spielt sich cool, spielt sich grimmig, ist nicht schwer, ist nicht leicht. Und ja, du musst halt gezwungenermaßen eigentlich am Anfang anfangen. Also beim untersten Schwierigkeitsgrad, beim mittleren hast du keine Chance. Glaub ich. Also ich nicht. Und die meisten anderen wahrscheinlich auch nicht. So, Freunde der Sonne! Gut Spiel, gefällt mir gut. 60 Euro hätt ich nicht dafür gezahlt, aber im Game Pass, pff, ist nichts kaputt, Alter. Wer einen Game Pass hat, yay. Was? Pro-Tipp: am Anfang anfangen. Wie ist das Spiel? Black Cat Quinn. Sehr witzig. Unerwartet witzig, aber ich muss jetzt da aus dem Spiel rausgehen. Spiel verlassen. Ja. Spiel verlassen. Dann können wir uns gern nach dem Ersteindruck einmal kurz unterhalten, was ich so davon halt. Das mit den Karten ist nett gemacht. Ist irgendwie seltsam. Ich mag diese Aasgeier vom KSC ja nicht besonders. Aber ohne sie hätten wir echte Nachschubprobleme. Nutzt das aus. Ja, jetzt chill einmal. Was mich jetzt noch interessiert, ist, was man da so. Ja, wir sind doch Freunde. Also das sind meine Karten, ja, die ich hab. Spiel ich die Karten frei, die ich mir in mein Deck einbau, die dann zwischen jedem Kampagnen-Ding, oder Nachschublinien. Wenn du nach Ausrüstung oder Spaß suchst, ist der Streifen genau das, was du brauchst. Vitaminen! Der 0 von 3 freigeschaltet. Ah, und mit diesen Nachschubpunkten da rechts oben, die wo ich da freischalt, kann ich das Zeug da freischalten quasi. Verstehe. 25 Prozent Munitionskapazität. Und was noch? Ansturm. Halte linke Maustaste mit Nahkampfwaffen gedrückt, um nach vorne auszubrechen. Ansturmangriffe fügen 100 Prozent erhöhten Schaden zu. Wolle, Alter! Is zwar Kackkarten, kann ma die irgendwie wechseln oder? Nö. Okay, jetzt hab ich so e Nachschublinie freigeschalt. Und dann? Der Streifen, Nachschublinie abgeschlossen. Alle freischaltbaren Nachschublinien wurden gekauft. Okay. Und jetzt? Verfügbare Nachschublinien. Öffne Nachschublinien im Hub-Screen, um Karten und Kosmetik. Ah, okay, verstehe. Paulsgasse, die Klinik, das Krähennest. Jetzt nemme ma mal das oberste. Und dann brauch ich einfach bloß diese Punkte zum Freischalten. Was krieg ich dann? 5 Prozent Kugelschaden plus 50 Prozent Kugeldurchdringung. Durchdringung von was? Haben die Zombies Rüstung oder was? Noch schlimmer werden als der Kollaps. Ja, gut. Aber das is so das Progress-System. Und wenn du dann diese starken Karten hast, dann bist du auch viel stärker und besser beieinander in einem höheren Schwierigkeitsgrad. Is ja wohl eh klar. Und dann tust du dich halt auch leichter mit mehr Gesundheit, mehr Aushalten, mehr Schaden und so weiter. Das war schon klar, dass der uns beim mittleren von drei Schwierigkeitsgraden mit einem Prügler vorher einfach auch umhaut. Da kommt der Boss, dann kommt eine Mutation oder zwei und 5 Millionen Zombie-Horden. Ja, was sollst du noch machen? Zombies mit Rüstung. Black Cat Quinn, ja, das is ein bissel dämlich, aber wahrscheinlich, keine Ahnung, dass die eine oder andere Kugel durch Zombies durchgängen und den dahinter treffen. Vielleicht is das mit der Durchdringung gedacht. Gibt immer wieder neue Nachschublinien. Das heißt, du kannst halt das bis in die Unendlichkeit zocken. Das is allerdings, glaub ich, auch schon die einzige Mechanik, die die Langzeitmotivation in Anführungsstrichen aufrecht erhält. Und ob die recht lang aufrecht erhält, ich weiß nicht. Spiel spielt sich absolut cool, Waffen fühlen sich geil an, Grafik is gut und in Ordnung, gelangt überall hin, mehr braucht's nicht. Es is blutig, ja, in meinem Fall is, für mich is sowas wichtig, ja, Zombie-Shooter, Splatter hier, Splatter da, geil, passt. Und ja, Kultspiel. Kann man schon lassen. Für 60 Euro nein, im Game Pass auf alle Fälle mal anschauen. Is lustig. Vor allem wahrscheinlich im Discord mit zwei, drei andere Freund. Is sicher cool. Und es spielt sich butterweich für einen Shooter. Genauso wie wir das damals von Left 4 Dead gewohnt waren, is der Source Engine natürlich zu verdanken, aber es spielt sich ganz genauso butterweich. Super nice. So, Freunde der Sonne, was ich euch sag. Was is denn jetzt? Ist jetzt der Stream abgehackt, oder was? Was war denn jetzt wieder kaputt? Keine Ahnung, mach das zu. Schade is, dass ich die Musik ausstellen muss, weil das sehr viel wahrscheinlich Immersion, ja, Immersion is das falsche Wort, ziemlich viel Stimmung braucht, aufbaut. Es ist schade, das muss ich im Stream leider ausschalten, weil's irgendwie geheißen hat, Twitch DMCA gefährdet, massiv sogar. Da gibt's einfach kommentarlos einen Bann. Und da hab ich ehrlich gesagt keinen Bock drauf. Irgendwo war's auch wurscht, weil wir streamen gleichzeitig auf YouTube und auf Twitch. Und überhaupt und sowieso. Tja, da ich sagen, alles in allem, an Left 4 Dead kommt's nicht, weil's einfach nix Neues mehr ist und das war eins der wichtigsten Punkte damals für Left 4 Dead. Mich interessiert natürlich noch der Schwarmmodus, haben wir noch gar nicht angeschaut. Kampagne ist bis jetzt cool gemacht, ist, glaub ich, ausreichend lang. Und wenn's ihr Bock habt, dass wir weiterspielen, leave a like. Ich glaub, nächsten Mittwoch hauen wir noch mal eine Runde rein. Dann bis dahin schau ich mal, dass ich das mit dem Friend Invite ein bissel besser hinkrieg. Ich weiß nicht, was, das ist ja sicher eine Scheiße. Also ganz ehrlich, diese Xbox-App mit diesem Game Pass und so ist ja sicher ein Schrott. Wahrscheinlich bin ich aber einfach bloß zu blöd, kann natürlich auch sein. Ja. Ich tät sagen, 7 von 10. Da das Gefühl noch grad ganz, ganz neu ist und ganz, ganz frisch ist, tät ich sogar sagen 8 von 10, weil das Shooter-Gameplay an sich ist echt gut. Also da sag ich jetzt nix, was irgendwie, weißt du, was irgendwie ein Problem wär. Der Martin Schulz schreibt: Was war mit dem Montagsstream und der BBC-Sperrung? Ja, Schulz, schöner Punkt. Wir haben uns in einem 2 Stunden, 5 Minuten Stream 1 Minute und 19 oder 18 Sekunden ein BBC-Video angeschaut über Babypinguine. BBC hat weltweit das Video sperren lassen, also nicht bloß demonetarisiert, sondern Sperre, das war einfach weg. Ich muss mal kurz nachschauen. Ich hab dann, YouTube bietet, was eigentlich ganz cool ist und ganz gut gemacht ist, Du kriegst dann so e Meldung, dann steht dotten, bla bla bla, beansprucht Copyright, bla bla bla, in dem und dem Video von bis 2 Stunden 3 Minuten bis 2 Stunden 4 Minuten 10. Und dann kannst du hergehen mit einem Tastendruck und kannst das von YouTube ausschneiden lassen. Also, ja, ist ja geil. Das dauert zwar ewig, ist mir auch klar, weil irgendwie ist es halt auch, wie soll ich sagen, wird ja das Video im Prinzip oder der Stream, das VOD, im Nachhinein gerendert, nochmal neu schneiden, rendern, hochladen, ne? Und natürlich dauert das ein wenig. Aber mittlerweile ist es fertig, hab ich gesehen. Jetzt ist mein Video ganz normal verfügbar. Das vom Montag, der Horror-Oktober. Es ist wie alle anderen auf nicht gelistet. Ihr findts meine vergangenen Streams nie in der Suche, wenn's ihr nach Birger suchts oder so, sondern immer in meinem Kanal. Dann ist die dritte Zeile in meinem Kanal ist eine Playlist mit allen vergangenen Streams. Und ja. Ja, und jetzt scheint's zum Funktionieren. Jetzt muss ich selber mal schnell schauen, was da los war. Da hat's nämlich heut Nachmittag einmal bei 1 Stunde 32, Moment, bin ich einfach hängen geblieben. Und ich glaub, das ist immer noch so. Ja, das ist das erste Mal, dass YouTube das Video kaputt macht. Das heißt, der Stream vom Montag ist leider nur noch anschaubar bis 1 Stunde 32 ungefähr. Ich kann leider nix dafür, ansonsten hätt mir BBC das Ding gesperrt. War aber kein Strike, ganz wichtig. Ist keine Verwarnung für den Kanal oder irgendwas. Feit nix. So, Stiefelwutz, geiler Stream, Alter. Das freut mich sehr, wenn's euch taugt hat. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Mir hat's sehr gefallen, dass GameStar 68 von 100 gibt, Herr Modlik. Da war ich zuerst auch mal schockiert und hab mir gedacht, oh leck, Alter, das muss voll gscheit miserabel sein. Allerdings hab ich so ein bissel das Gefühl, dass der Herr Michael Obermeier bei der GameStar ein ziemlich krasser Left 4 Dead Fanboy ist, was man auch aus seinem Test außerliest und deswegen ein bissel frustriert, was ich ehrlich gesagt nicht verstehe. Ich hab aber auch nicht so lang, wie soll ich sagen, bis jetzt Back 4 Blood gespielt, dass ich wirklich ein Urteil geben kann. Aber der erste Eindruck ist gut bis sogar sehr gut. Ja, man weiß, was man kriegt. Das ist ein Shooter. Er ist blutig, mit Freunden. Er funktioniert. Ich hab keine Fehler irgendwie festgestellt. Also ab und zu hat's einmal kurz gelaggt. Das kann aber auch dran liegen, dass ich halt stream. Aber es darf halt eigentlich nichts damit zu tun haben, weil man irgendwie was mit, weiß nicht. Also keine Ahnung, ich kann mich nicht, also 68 kann ich auf überhaupt keinen Fall nachvollziehen. Auf überhaupt gar keinen. Und mein erster Eindruck, wie es der Mike ja grad schon schreibt, 8 von 10. Und das ist echt mehr als gut. Und ich bin normalerweise, wenn ich jetzt mit Gewalt irgendwas finden müsst, was schlecht ist, dann tät mir jetzt grad nix einfallen. Und oh, glaube mir, mir fällt normal immer irgendwas ein. Da müsst man mal die Kampagne fertig haben und dann, glaub ich, hört's auf. Weil ich glaub, stimmt, die Lobby ist ein Rotz. Die Lobby ist Schrott, aber irgendwie ist die Lobby in jedem Shooter Schrott. Die war in PUBG scheiße, die ist in Call of Duty scheiße, die ist überall scheiße. Die ist überall scheiße. Aber gut. So, Freunde der Sonne, jetzt ist 10:30, wir haben schon wieder sauber zu lang überzogen. Aber es hat auch Spaß gemacht. Gutes Spiel. Nochmal, für 60 Euro tät ich's noch nicht empfehlen, aber für im Game Pass für 1 Euro oder 1 Zehner, und das ist keine Werbung für den Game Pass. Ich werd da weder zahlt noch irgendetwas. Ich hab mir heut das erste Mal selber geholt und bin begeistert. Ja, passt, da sind ein Haufen Spiele drin, krieg ich einfach so. Hey, für einen verfickten Zehner im Monat. Und das ist monatlich kündbar, ist kein irgendwie Jahresvertrag oder sonst ein Bullshit. Find ich gut. So, Freunde der Sonne, wenn's euch taugt hat, Like da lassen auf Twitch. Euren Namen rückwärts schreiben. Und Bussi aufs Nussi. Ich hatte Spaß, ich hoffe, Sie auch. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Einen Sepp-Spieler hab ich übersehen. Vollständige Reinigung, Kercher regelt. Kercher regelt immer, Alter. Vielen herzlichen Dank. Bussi aufs Nussi. Wir sehen uns am Montag mit einer neuen Runde at Dead of Night. Da war's genau dasselbe. Erwartet so, ich glaub, dass das nicht so richtig gruselig und schreckhaft wird, das Spiel. Und dann bin ich da gesessen und hätt fast 15 Mal in die Hosen eingeschissen. Ich glaub, bis Sonntag krieg ich das Video, an dem ich grad wurschtel, nicht fertig, deswegen sag ich jetzt da nix dazu. Am Wochenende ist auch ein Stream, Warhammer, der Joy of Warhammer Stream, relativ unwahrscheinlich, weil am Freitag jemand bei uns ist und am Samstag jemand bei uns ist und am Sonntag mag ich einfach nicht. Dann tät ich sagen, sehen wir uns am Montag. 20 Uhr mit Dead of Night. Lasst uns den Horror. Nächste Woche schaut genauso aus wie die. Wir spielen nächsten Mittwoch auf alle Fälle nochmal Back 4 Blood. Ich möcht auf alle Fälle Kampagne spielen und dann tät ich sagen, Werd schon passen. Freunde der Sonne, schleicht's eich ins Bett. Merci, press Triple F für die Moderatoren und jetzt schleicht's eich! Habe die Ehre.